Tide na di 30th de ɔf Sɛptɛmba 2024, di las de insay Sɛptɛmba. Ɛn wat a we fɔ mek wi ɛnd Sɛptɛmba na Sierra Leone. Wi si usay sɔmbɔdi se i go tɛst drayv motoka wit sɔm gay dɛn. Wi go kam yɛri frɔm am. Ɛn dan de nɔ nyu na dis platfɔm. I nɔ nyu. Na ya we wi dɔn de advays wisɛf fɔ bɔku pan wi. Wi dɔn ivin ɛp wan pan wi brɔda na ya, we wi kam wit di nyuz ɔf ɛvritin, we in motoka, dɛn bin go fɔ go tɛst drayv. Na de dɛn ɛnd ɔp se sɔmbɔdi se na in gɛt di motoka, dis ɛn dat, bla, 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 bla. Bɔt di brɔda bin ɛnd ɔp gɛt in motoka bak. So if yu bin fil to se da wan de dɔn ɛnd, i nɔ dɔn o. So if yu de plan fɔ go Salon dis fɛstiv sizin, se yu de kɛr motoka go, we yu kɛr am go, yu go wan sɛl am bifo yu tɔn bak. Nɔ fɔgɛt o se dɛn wan dɛn we kin se lɛ dɛn go tɛst drayv, dɛn wan bay di motoka, lɛ dɛn go tɛst drayv, dɛn stil de at it. Dɛn stil de pan am. Ɛn dis wan, dɛn tek am to anɔda lɛvul. Yɛs. Di tin bi se, dis patikyula wan, wan, da Regent, Grafton Regent Road de, ɔp Regent, yu no se polis steshɔn de de, ɛn di polis dɛn gɛt dɛn yon, a go kɔl am bafa, if a sef fɔ se bafa. Yɛs, dɛn gɛt dɛn yon say de we, ɛn di motoka nɔ bin laysins. So dɛfinitli dan de dɔn atrakt di polis dɛn atɛnshɔn. I dɔn atrakt dɛn atɛnshɔn. Dɛn se dɛn brek di motoka, di motoka nɔ brek, di motoka rɔn, yu no. Dɛn ches afta di motoka. Bɔt we di gay dɛn insay di motoka si se di polis dɛn de afta dɛn, di gay dɛn kam dɔŋ ɛn dɛn rɔn. Mi, a no se di polis dɛn nɔ rɔn afta di gay dɛn. Yɛ. O, wetin? A se a no se di polis dɛn nɔ rɔn afta di gay dɛn. Dɛn nɔ kech nɔn. Di gay dɛn rɔn. Wi se kudos to di polis dɛn fɔ fala ɔp. Nɔto fɔ se di polis dɛn no se dɛn bin dɔn tay pɔsin insay di motoka, no. So di tin we yu kin fil to se Salon polis de du we bad, yu dɔn si we i dɔn sev layf ɛn prɔpati. Di polisman dɛn we rɔn afta da motoka, na dɛn yon dɛn bin de go fɔ go tek. Na dɛn yon kɔt. Se dɛn brek di motoka, di motoka nɔ brek. Yɛ. Dɛn nɔ kech nɔbɔdi, bikɔs nɔto di pipul dɛn dɛn bin de rɔn afta. Mi yon tinkin fil to se, we dɛn rich, we di pipul dɛn kam dɔŋ de rɔn, akɔdin to, yu go kam lisin naw, akɔdin to di ɛksplaneshɔn. We dɛn rɔn, dɛn fil se, aha, wɛl, sɔntɛm na drɔgs de insay di motoka ɔ sɔntin, we dɛn dɔn rɔn, dɛn dɔn lɛf di motoka. So dɛn nɔ ches afta dɛn. A yet fɔ si lɛ polis kam tɛl mi se tru tru dɛn bin rɔn afta di pipul dɛn we kɔmɔt insay da motoka. Ɔ dɛn bin fil to se, mɛn, dɛn dɔn. Na Salon. Bɔt stil, to tɛl dɛn tɛnki. Ɛn if se wi nɔ de tɛl dɛn tɛnki, bɔt oke, a nɔ fɔ put bɔt. Wi jɔs tɛl dɛn tɛnki, wi lɛf am de. Ɛniwe, afta dan de, yu si di rɛgɛ rayt naw we de go insay di SLPP. Until wi bin de na ya Satide, usay a rɔb mɔt se, Auntie Sylvia, i luk lɛk se di mami we gɛt in fɛt. Ivin do na indayrɛkt shɔt i de tek rayt naw at di pa in pikin. Di pa in yay. Na indayrɛkt shɔt i de tek at am. Wi kam luk insay de. Na ostiliti. Wetin apin bitwin di mami ɛn Sengeh? Naw dɛn dɔn drɛg Kɔtɔ Jul dɛn kam insay de. Yɛs. Ɛn di ol Kɔtɔ Jul dɛn nɔto smɔl. Insɛf bak if pɔlitishan. Ɛni kayn tin we fil se go mek am trɛnd, dis i de ɛng de o. Kɔtɔ Jul dɛn bak dɔn ɛng. Yɛs. Dɛn frɔm de, Yu no se wi bin de aks abawt dis MCC, se, bɔt dia MCC, distribution and transmission, na in MCC de fɔ. Di sɔs, usay wi go gɛt am? Wɛl, Alpha Khan dɔn ɛp wi bak tide ɔn da wan de. I bin de na AYV. I bin de de. I ɛp wi. Wi go kam yɛri wetin Alpha Khan se. Yɛs, di presidential spokesman. Wetin i tɔk abawt di sɔs we wi nɔ fɔ yagba. A nɔ no if a fɔ gladi bikɔs i se Port Loko. Port Loko, dɛn gɛt layt rayt naw sɛf, fon dɛn nɔ ebul fɔ yuz. E, Daddy God. Dɛn se, Alpha Khan dan de sabi tɔk. Sabi tɔk. Sɔm man se, na lay i de lay. So dɛn se pɔsin fɔ lɛ tɛl am se i de lay, se i sabi tɔk. Bikɔs yu nɔ wan tɛl am se i de lay. Yu nɔ se i de lay o. Bɔt lɛ wi kam fɔs wit dis tin we apin. Lɛ wi yɛri frɔm di eyewitness, di pɔsin we na viktim abawt dis ka tɛft we dɛn ɛnd ɔp bin tay am. A nɔ no usay dɛn bin de kɛr am go, wetin dɛn wan du am. Bɔt lɛ wi yɛri ba frɔm di man insɛf sɛf, John. Good afternoon, good evening, good morning, dipɛnd usay yu de. Director, good evening. Dis na DTO Regent frɔm Regent Police Post. And of course, dis yɔŋ man, dɛn pas Regent checkpoint with an unlicensed vehicle. Wi stɔp dɛn, intasɛpt dɛn, dɛn nɔ stɔp. So wi gɛt fɔ yuz wi polis bayk, wi ches dɛn. Wi ches dɛn along the route. Wi ebul fɔ stɔp. We dɛn stɔp, dis yɔŋ man, wi mit am, as una si, wi mit am tay tay in ed. Dɛn yuz sellotape, dɛn sellotape in mɔt, dɛn tay in an, tay in fut, dɛn tek in klos we i gɛt ɔntɔp, dɛn tay in fes. So, no sooner as dɛn stɔp di motoka, usay dɛn go stɔp dɛn, di bɔys dɛn rɔnawe, dɛn rɔnawe. So leta, i naw gɛt fɔ tɛl wi se dɛn kidnap am. So yu tɛl aw una pas briefly. Tɛl pipul dɛn yu nem. Wɛl, a nem John. John wetin? John Jofi. Oke. Yɛs. So dɛn gay dɛn ya kam, dɛn se dɛn want dis vehicle. So na de wi kam, dɛn se fɔ tɛst. Bɔt jɔs as wi de kɔmɔt na di jɔnkshɔn, sɔmbɔdi it mi wit sɔntin, bɔt i akchuali nɔ gɛt nidul. Mi nɔ si ɛnitin nidul. So a fil. Wich pat we it yu? A min, dis mi shoda. Oke. Bɔt i nɔ gɛt lɛk nidul, so a nɔ fil ɛnitin. A nɔ fil lɛk se na tru. So na in tɛl mi se, wɛl, sɔri. Bɔt wi dɔn kam ɔl di we, wi dɔn pas dis Regent, bɔt na chɛkpɔynt ɔlwez we a kin pas, a de grit, lɛk de wev. So a de wev, a de wev naw, so wi pas. So we wi de kam, as wi de rich bay da zoo pat yanda. Da Tacugama. Yɛ, usay dɛn babu dɛn de yanda. Usay dɛn babu dɛn de. Yɛs. Yɛs. So lɛk mi fes bin tɔn. So na in di ɔda wan kɔl mi to atɛnshɔn. I se, e, so di tɔn we a de tɔn, na in it mi. I bin gɛt sɔntin na in an we i wrap. Na in it mi. So i it mi, di go we a go dɔŋ naw, na de dɛn fɛt fɔ bind mi, dɛn tay mi, tay mi an, tay mi fes, wɛr sɔntin kap na mi ed, dɛn sellotape di mɔt, dɛn sellotape dɔŋ ya. So we wi de kam naw, na in dɛn gay dɛn ya kam ɛn si wi, di polis ɔfisa dɛn. So, okay. Thank you very much. So far, if yu si dɛn, yu ebul aydɛntifay dɛn? Yɛs, sa. Yu ebul aydɛntifay di pipul dɛn de? Yɛ, yɛ. Okay. Keep in touch with you, yeah? Wi investigate. Na di vehicle dis. Na unlicensed vehicle bin pas. Wi stɔp dɛn, dɛn nɔ stɔp. Wi gɛt fɔ ches dɛn wit di polis bayk. Dɛn wi go gɛt dis kayn scenario. Okay. officer. Ɔrayt, yu dɔn si, ɛn? Yu dɔn yɛri wetin John se. So if yu gɛt ɛni plan fɔ sɛl motoka na Sierra Leone, se dɛn de go tɛst drayv, wi bin dɔn dil wit da wan de na ya. Na jɔs fɔ rimaynd wi bak se da wan de nɔ dɔn yet o. I stil de na Salone. So you gotta be careful out there. Ɛn? Na pan da tɛst drayv de, na de dɛn kin ɔlwez tek advantej. Ɛn? Dis na di DTO we se na in de na Regent. This is, a biliv se na rayt afta di insidɛnt apin. Ɛn da gay de luk, John luk trɔmatayz. Ivin do, wɛl, mebi if dɛn nɔ bin post am so, usɛf nɔ fɔ si am, usɛf nɔ fɔ kam put am na ya fɔ mek wi rimaynd wisɛf. Bɔt a nɔ no if John bin dɔn de rɛdi at the moment fɔ mek di polis put am awt de lɛkɛ dat. Ɛn? Bɔt a op se i gɛt fɔ nid ɛp o. I gɛt fɔ nid ɛp. Ɛn a no se in the future, i gɛt fɔ difikɔlt fɔ lɛ dɛn wan sɛl motoka, dɛn kɔl John se, "John, de ya, una kam go tɛst drayv ba." I gɛt fɔ bi difikɔlt. But again, like I said, John nid ɛp. There is a little bit of trauma wit wetin i go tru. Tank Gɔd se di polis dɛn, wɛl, in a matter of fɔ lɛ dɛnsɛf gɛt dɛn yon, dɛn bin gɛt fɔ rɔn afta di motoka. Oke, good policing. Good policing. Lɛ a lɛf am so. Na gud policing de ya. Na lɛf am de. Ɔrayt. Wi dɔn dɔn da wan de. Be aware, be safe. Whatever yu gɛt fɔ du we yu no se go mek yu ɛn yu motoka we yu wan sɛl sef, yɛ, du am, but be careful. The reggae is on inside the SLPP. Di mami, di pikin, ɛn di papa. The reggae is on. Frɔm we David Moinina Sengeh, di Chief Minister, we i go na Kono, we di First Lady brek in saylɛns. Frɔm da tɛm de, wɛl, frɔnt, nɔto di bak ɛnd o, di frɔnt ɛnd, wi dɔn de si lɛk se sɔntin. Usay di mami de kis di pa so? Di pa luk de shem, ɛn? A shay. Fɔ se na Sengeh in fes i de rɔb am. Bikɔs a de tɛl yu, lately, di First Lady, i nɔ de ple fɔ mek wi ɔl no se di prɛsidɛnt na in na in man, my husband. I nɔ de ple fɔ dat. Auntie Juliet, thank you for the stars. Stars received. I nɔ de ple fɔ dat o. Di First Lady, ɛn di ɔlman go no se na in man dan de. So dis di pa in yay, a nɔ no usay tins kam fɔl apat. Fɔ se Sengeh kam fil lɛkɛ fɔ se he is that powerful, bikɔs pan da tɔk we di First Lady bin tɔk, i se Prɛsidɛnt Bio, na in na di prɛsidɛnt. Yu dɔn fɔgɛt fɔ se Sengeh is just a chief minister. Ɛn if dɛn want fɔ tɔk pan di free quality education sɛf, na radical inclusion na in i kam wit de. Wɛl, if yu nɔ bin no, wɔd de arawnd se David Sengeh want di pa in sit. Wɔd de arawnd se Juldeh Jalloh want di pa in sit. Wɔd de arawnd se Go de egen. KKY want de pan in sit. Wɔd de arawnd se Francis Mbengwi Fala want de pan in sit. Wɔd de arawnd se Ali Kaba want de pan in sit. Wɔd de arawnd se di First Lady sɛf sɛf want de pan in sit. Yɛ, a se wɔd de arawnd. Wɔd de arawnd. Wɔd we de pas arawnd. Ɔl di pipul dɛn we a de kɔl so, dɛn se dɛn ɔl want de pan in sit. So de pan in sit, i nɔ fɔni o. I nɔ fɔni. A nɔ no if i gɛt fɔ apin lɛk da tɛm we Ernest Koroma sidɔm pin, i se, yu no wetin? As di layn lɔng so, na da tɛm de na in AK11 kam gɛt prɔblɛm wit Pa Kabbah, we se in na di apprentice. Alpha Khan. We se in na di apprentice, na da tɛm de. Bikɔs i bin de ab op se, yu no wetin? Na in dɛn fɔ jɔs gi. Na in dɛn se Ernest Koroma sidɔm pin, i se una ɔl de jomp jomp, Samura Kamara kam, kala kam gi yu. So a nɔ no if na so. Nɔ, dɛn nɔ de du silɛkshɔn, na ilɛkshɔn dɛn de du. Na ilɛkshɔn. SLPP nɔ de du silɛkshɔn. So di pa jɔs kam sidɔm se, wɛl, Kadiru Kaikai, yu se na yu na di wetin? Wɛl, kala kam gi yu. Kadiru sɛf want. A kpɔlɛ. A taya. A dɔn si wi yon. 2028, di rɛgɛ nɔ gɛt fɔ fɔni. Yɛs, di rɛgɛ, i nɔ gɛt fɔ fɔni. So a nɔ no if na mebi sɔm ɔf wi na ya de se, o, wɛl, i luk lɛk se Aunty Sylvia, na in sista in fɛt i de fɛt. So Aunty Sylvia na di 1st of October i bɔn. Bikɔs i dɔn fɔs ɔlrɛdi na Salon. As a de go insay di First Lady in pej naw, a si usay i de wish in Krio sista hapi batde. Wetin dat? Na di fɔs we go wish yu hapi batde na Aunty Sylvia, nɔ wɔri. Bɔt lɛ wi bigin fɔs wetin di First Lady se. I se, "I want fɔ tek dis opportunity fɔ salyut Dr. Mohamed Juldeh Jalloh, the Vice President of Sierra Leone, we na in na di kɔntri in MCC chiapɔsin." Bɔt Salon pɔlitiks, i nɔ fɔni. Yu nɔ biliv se na David Sengeh na in di First Lady de rɔb am pan so. I se, "Yu lidaship dɔn mek big difrɛns. Ɛn na da wan de wi nid fɔ si na wi kɔntri we mek wi ebul fɔ achiv di MCC." Is that the same vice president we te tide wi de fɛn di ɛkstra mɔni fɔ Fullah 546? Bay da in kalkyuleshɔn. Ɛniwe, lɛ wi kɔntinyu. Di First Lady se, "Thank you to you and your team. Ɛn a nɔ de fɔgɛt Nyandeng Koroma." Yɛs, in na in de na di MCC say. Yɛ, bɔt na in de riprizɛnt di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone. And also the Honorable Minister of Finance, Fantamadi Bangura, and the Financial Secretary, Dinji. I se, una dɛn pipul ya we i dɔn nem so, una tek di instrɔkshɔn we una bɔs, His Excellency Julius Maada Bio, President of the Republic of Sierra Leone, di instrɔkshɔn we i gi una, una tek am siriɔsli. Bay we mana we una mek shɔ se Sierra Leone win the MCC at the end of the day. Ɛvri tɛm naw, lately, di First Lady de remind wi se, first of all, Maada Bio na in man, ɛn na in na di prɛsidɛnt na di kɔntri. I bin dɔn checkmate Moinina. I bin dɔn checkmate am. So a jɔs fil to se na ɔl dat de mek i kin jɔs de remind, lɛk, oke, bɔy, o bɔy, yu nɔ krɔs dis layn bikɔs di pa na in na di man. Dr. Mohamed Juldeh Jalloh, I celebrate you visionary leadership. Wetin dat? Juldeh Jalloh visionary leadership. Visionary leadership. A min, na prɛsidɛnt we na bin, oke. Pikchɔ de o, we Prɛsidɛnt Bio de, dɛn se visionary leadership. So, wi wan gi Juldeh di visionary leadership naw. I se Juldeh de lid wit no nɔys. Ɛn i de deliver with a bang. Na di bang na i lɛf put am, bra. Ɛn mi gri, First Lady gri. I de deliver wit bang. Frɔm we i lid Kampani na ya te tide, di mɔni fɔs, i se na 480 million, 669 million. What a bang! Ay, a taya. Wɛl, if yu nɔ bin de we wi de tɔk bɔt dat, de bi away o. Bɔt yu we de we wi de tɔk bɔt am, yu ɔndastand wetin a min. Ɔlrayt. I deliver with a bang. Thank you, sir. We are grateful. This message endorsed by Fatima Maada Bio. Oke. I lɛf da wan de fɔ lɛk 4 hours later. Na i kam bak. Na i kam bak 4 hours later. Afta i post dis wan we a rid so, na i kam bak. Na i se, just because a nɔ de kɔl yu nem out of fakeness, nɔ min to se a nɔ no about it. Na di fakeness. No mistake mi silence for stupidity. We run things. Things don't run us. Wait and see. Moinina, fɔ se rayt naw, yu de scratch yu ed se if yu no, yu nɔ krep di dada. Na so yu de tink se, man, mi if a no, a nɔ krep dis dada we a dɔn, a go mi Harvard bak. Oke. So afta we di First Lady bin post about the vice president, bɔt na politician. Insɛf nid fɔ kech pan di fame. I nɔ lɛf de o. Na i se, mi dear sister, Madam First Lady, lɛ misɛf tek dis tɛm fɔ tɛl yu tɛnki fɔ yu wok we yu dɔn de du fɔ uman ɛn gal pikin empowerment. We da wan de, i dɔn bi instrumental fɔ impruv di performance on investing in people. Da category de we de na di scorecard, we alaw wi fɔ qualify ɛn maintain di compact in eligibility. A ɔlso want fɔ acknowledge di ministers dɛn, di heads of department ɛn di agencies, ɛn we dɔn champion di scorecard ɛn di compact development. So usay Koto Juldeh se i want fɔ acknowledge di ministers dɛn? Di chief minister de de. A jɔs de aks, a wan no if di chif minista de de. Bikɔs rayt naw, oke o. Nɔbɔdi nɔ go se sɛf wetin. Lɛ wi go to Moinina naw. If yu se, Moinina na da tɛm we dɛn lik am wan we i rɔn, na in dɛn go tɛl am se, nɔ rɔn o, kam bak. Dis fɛt, yu nɔ si KKY? Dɛn trowe pis pan dɛn. Bɔt nɔto in de so na State House? I gɛt ɔfis nia in ɔfis. If i rɔn wɛl, na in dat. Na in bi se i de tek brek na Facebook. Na in i se, a nɔ go egen. So dɛn lik am dis, na i kam. If I disappear from mi bɔs during this work trip, eh? If in disapia frɔm in bɔs. Oke, di First Lady se dɛn tek instrɔkshɔn frɔm dɛn bɔs. So di pikin want fɔ yuz di tam we di mama yuz, so dat di mama go fit to se, oke, i dɔn fɔl in ples. I se, if a lɔs lɛk Solenn Plasas frɔm mi bɔs during dis tɛm we wi kam fɔ kam wok, i tɛl pipul dɛn se i sabi usay fɔ fɛn mi. Dat is, if yu go na myuziɔm, yu go fɛn mi de. If yu go na dɛn buk ples dɛn, dɛn buk stɔ dɛn, usay dɛn de sɛl buk, yu go fɛn mi de. I se, my o my. I laf. Na mi put di my o my o. Bɔt a yɛri aw i tɔk am na in at. I se, a guilty as charged. Se, i pas se if una want fɔ fɛn Moinina, una go na dɛn laybrari dɛn, una go na dɛn myuziɔm dɛn, na de una go fɛn am. I se tide in pik tri buk dɛn. Tri buks. Na pikchɔ, dis wan we yu de si so, dis pikchɔ, na wan pan di stɔs dɛn we i se in go. Tri buks na i pik. I se wan pan di buk dɛn on bullshit. Ekekele, kekele, ekukulu, kukulu, ekenkede, kenkede, kenkede. Wan pan di buk dɛn taytul On Bullshit. Na di buk taytul, na di chif minista na in se. I se na Harry Frankfurt na in rayt am. On Bullshit? Damn! Who is bullshitting? Oh, oh, oh. Oke. So i pik da buk de. Auntie Sylvia? Nɔ. Na di mami. O, di mami nɔ bullshit. Eh? Oke. A biliv se di mami go rid dis buk we i pik. Na in mek i kam se, wi rɔn tins, tins nɔ rɔn wi. Go yɛri wɔd. Nɔmba 2 buk we i pik. Eh? Nɔmba 2 buk we i pik, Nature, Culture and Inequality. Nature, Culture and Inequality. Na Thomas Piketty na in rayt da wan de. I se na tri buk, eh? Di las buk, On Leadership Lessons for the 21st Century. On Leadership Lessons for the 21st Century. Dan de na Tony Blair na in rayt am. Bɔt mi, a lɛk di nɔmba 1 buk. A nɔ no if na di nem a lɛk, bɔt i de swit mi of whatever is going on. Se we i lɔs. I go pik buk on bullshit. Damn! We run things, things no dey run we, says the First Lady. Chief Minister say, "That's some bullshit, you know." A taya. Wetin dat? Na we de go nɔmɔ. Bɔt di SLPP, man, di pɔsin wan ya, i nɔ sidɔm yet fayn sɛf, fayn fayn wan. Dis, di 4 years we de ahead. Man, that's a long struggle. Kɔntri pipul, mɔs di se, mek yu nɔ gɛt too excited o. I se bikɔs di First Lady in alliance, i nɔ guarantee. There is another video usay di First Lady se, hey, in man nɔ gɛt fɔ rɔn egen. I tink ɔlman gɛt wɛf. Na so i se. I se i tink ɔlman gɛt wɛf. So in wɛf go, wɛl, mɔni na sɛngɛ, in wɛf na pumui. So a nɔ no nɔmɔ na aw i go go ɛp am fɔ kampen. Hey, Daddy God, we have seen our own. Oke. Na so di First Lady se. I se ɔlman gɛt wɛf. Yu nɔ bin yɛri we i tɔk am? Oke. Wɛl, wet. Wet nɔmɔ. First Lady, wet, wet. Na fɔ lɛ wi tɛl ɔlman wetin yu bin se. Yu se wetin? Ɛn mi we yu si mi so, fɔ lɛ a ol mayk fɔ pɔsin 2028. To Gɔd, a fɔ dɔn si aw i ɛp Maada Bio fɔs. Way i nɔ ɛp Maada Bio? A tink ɔlman gɛt wɛf, lɛ yu wɛf kam ɛp yu. My job is to support my husband. My job is to focus on my husband's vision. Ɛn we mi man de go na, ɛn mi we yu si mi so, fɔ lɛ a ol mayk fɔ pɔsin 2028. To Gɔd, a fɔ dɔn si aw i ɛp Maada Bio fɔs. Way i nɔ ɛp Maada Bio? A tink ɔlman gɛt wɛf, lɛ yu wɛf kam ɛp yu. My job is to support my husband. My job is to focus on my husband's vision. Ɛn we mi man de go na, we in man de go, na dɛn tu de go. Yu dɔn yɛri, ɛn? Aha. We di pa de go, i nɔ lɛf di mami biɛn. Na dɛn tu de go. So yu, we Chief Minister gɛt fɔ bigin tich in wɛf di kampen stayl. Kɔnɛl de se, Chief Minister in wɛf, i sabi tɔk Mɛnde o. That's not the problem. Na di kampen wi de tɔk bɔt. Ɔlman rayt say de pan pripia in wɛf. Di mami dɔn tɔk o. I se we in man de go, na dɛn tu de go. If yu biliv yusɛf, kam wit yu wɛf. Bikɔs di mami fil to se in na a strɔng pila fɔ lɛ in man de usay i de so de lɛkɛ tide. Wɛl, if yu dinay dat, i lɛf to yu. Bɔt da wan de na in di mami biliv. Di reggae is on. Chief Minister de rid di bullshit buk. Di mami se, "We run things. Things nɔ rɔn wi." Ɔrayt. So wi dɔn de aks di kwɛstyɔn, duya, usay na di sɔs? If MCC se dɛn de kam ɛp wi pan transmission and distribution, usay go bi di sɔs fɔ dis ilɛktrisiti we wi de tɔk bɔt? Africanist Press gɛt a pis we i rayt, we i de kɔl awt Ambassador Hunt, dat na di United States, di ɛmbasi, di ambassador na Sierra Leone, we i de akyuz am se in ɛn dis administreshɔn dɛn gɛt a shedi dil we dɛn du. Wɛl, pan di shedi dil we i se, da wan de bin apin on June 18, usay Sierra Leone President Julius Maada Bio bin lɔnch di 412 million gas power generation plant. 412 million gas power generation plant, na in dɛn bin lɔnch. Bɔt dis 412 million na lon. Na lon, nɔto grant. MCC na grant. Yu gɛt? Dis wan nɔto grant. Dis wi gɛt fɔ pe am bak. Wetin na di tin we State House bin tɛl wi da tɛm de? Fɔ se wetin? Prɛsidɛnt Bio lɔnch dis, we go bi di kɔntri in fɔs gas power generation plant. Na bin Kissy Dockyard dɛn du am, we de dɛmɔnstret di gɔvmɛnt in commitment and in readiness fɔ attract sustainable foreign investment pan large infrastructure project with long-term commitment. Dis patikyula projɛkt, akɔdin to State House, dɛn du am wit di United States government as the largest funder and ECOWAS Bank for Investment and Development, we na EBID, de provayd sɔpɔt. Ɛn dan de go restore op to di Kissy Dockyard kɔmyuniti. Naw, yu se Kissy Dockyard kɔmyuniti na huge eria na di east of the capital, we dɔn bi neglected for decades. Afta di mɛmba dɛn, already members of the industrial community dɔn ɛksprɛs gladness, willingness and commitment fɔ aksɛpt di projɛkt bikɔs i go adrɛs appeal for job creation. Prɛsidɛnt Bio we bin de tɔk pan dis na June 8, a de tɛl yu so, we bin de tɔk pan dis program, i diskrayb di sɛlibreshɔn we di pipul dɛn de sɛlibret as a groundbreaking ceremony, fɔ se dis na a transformative moment wit di kɔntri in first large utility scale independent power project. Yɛ, i put am. First large utility scale independent power project. Prɛsidɛnt Bio bin ɔlso rivil se fɔ divɛlɔp ɛn ɔpgred di pawa plant infrastructure of Freetown-based Western Area Power Generation Project, i go promot reliable access to electricity across Sierra Leone. So wet o. Dɛn se Amɛrika trɔst wi dis, bɔt nɔto dɛn wan, wit ECOWAS, dɛn bank fɔ invɛstmɛnt, ɛn dɛn kam togɛda fɔ trɔst wi dis wan. Dɛn dɛn gi wi dan de. Na dɛn we dɛn gi wi, na in dɛn de tek so bak. Oke. Naw wi de go. Prɛsidɛnt Bio se dis projɛkt na a tɛstamɛnt fɔ di kɔntri in vishɔn for sustainable and cleaner energy sector we go ensure universal access to modern, one, affordable, two, and reliable. Dis na di mɔni we dɛn trɔst wi o. Di mɔni bak we dɛn gi wi na di sem tin dɛn tɔk. A taya bo. By 2035. Akpɔlɛ. Wɛl, dis de fɔs. Na 11 years. MCC yon de rɔn fɔ 5 years. Dis wan fɔ rɔn til 2035. If di sɔs na te 2035. Oke, lɛ a tɛl yu bak wetin i se. I se dis wan go gi wi a cleaner energy sector we go ensure universal access to modern, affordable, reliable energy service by 2035. Di sɔsin go tek lɔnga. pas di transmission and distribution. Oke. Ɔlrayt. Wi dɔn yɛri. Tide, dat na bi di June 18 o. A new dawn is upon us as we take a decisive step fɔ chenj di narrative. Us narrative? Fɔ se blackout bɔku. Wi de le di foundation for a power generation project we go provayd wi neshɔn with reliable, affordable, cleaner and sustainable. I yuz da wɔd de o. Bɔku bɔku. The Beacon Energy Generation Project is not just a project, na a transformative force, a beacon of hope, and a symbol of unwavering commitment to developing wi energy sector in a socially, economically, and environmentally sustainable manner. Di 148.5 megawatt power purchase agreement for the Western Area Power Generation Project, signed by in cabinet insay November 2023, ɛn dɛn bin ratify am na palimɛnt, na fɔ kɔnstrɔkt ɛn kɔmishɔn a 22-year liquefied, 22 year. Yeah. 22-year liquefied petroleum gas, LPG, and liquefied natural gas, LNG plant. Once completed in 36 months, di projɛkt go ple a crucial role in meeting Sierra Leone energy needs. A significant step towards more sustainable and prosperous future. Oke. The Deputy Chief Executive Officer of the United States International Development Finance Corporation, DFC, Nisha Bishwal, we de tɔk, i se dis projɛkt gɛt quite a long road fɔ go. Bɔt wit di commitment and dedication fɔ Prɛsidɛnt Bio, i dɔn kam to layf. I de kɔnfam upon completion, i se i go nearly dɔbul di present generation capacity na di kɔntri. Wi nɔ tɔk bɔt bum bum naw. Yu de go ɛn rɔn, rɔn, rɔn ɔl ova. Wi dɔn yɛri frɔm EDSA se bum bum na di cheapest we dɛn de bay frɔm. We yu fil to se wi go grip fayn, ɛ? Lay lay, wi nɔ miks. Ambassador Brian Hunt se na great pleasure fɔ am fɔ sɛlibret di groundbreaking ceremony of the energy project. I pɔynt awt se di gɔvmɛnt dɔn tek great pride in in partnership with the private sector sponsor as with the government of Sierra Leone fɔ finalize di projɛkt. Ambassador Hunt se di projɛkt go revolutionize Sierra Leone energy landscape with reliable and affordable electricity for the communities across the nation, adding se di 412 million United States dollar in finance and political risk insurance de affirm di dedication fɔ sɔpɔt di growth of Sierra Leone energy sector. So wi ɔl bin de aks fɔ di source. A jɔs dɔn gi yu wan source. Bɔt na fɔ ɔmɔs ia di prɛsidɛnt bin se? Dɔŋ da say fɔ di liquefied petroleum gas, i se 22 ia. Bɔt wi de fɔ gɛt da access, di modern, affordable, reliable, na by 2035. Hey, Papa Gɔd. Yeah, by 2035. Na so, fambul dɛm. Salone. Yu no, we yu go fil to se we are this close fɔ ɛnjɔy ilɛktrisiti. Bum! Dis wan kam insay. Ɛn? Nɔto so? Bikɔs wi fil se, man, oke. Bɔt if di sɔsin gɛt fɔ tek te 2035, di distribyushɔn in di, oke. You know what? AK11 tɛl wi abawt anɔda sɔs. Lɛ wi kɔnt am. AK11. Ɛn a man. Honourable Alpha Khan bin de na AYV tide. So Samuel Koroma, AYV, di ripɔta, di presenter, i aks Honourable Alpha Khan abawt aw kritikal di APC in kɔntribyushɔn, bikɔs MCC dɔn tɛl wi se wi gɛt fɔ de na stret rod. Dɛn nɔ wan bɛn bɛn pan dis tin. Wi gɛt fɔ du ɛgzaktli wetin dɛn se. Ɛn APC gɛt pat fɔ ple. Na mek a tɛl yu se dis wan, APC ɛn SLPP, dɛn gɛt fɔ wok togɛda. Lisin to wetin Samuel aks AK11. For the MCC to come to fruition, it seems very clear that it is contingent on the opposition, because going further, it is also very clear that the expeditious implementation of the unity agreement and that of the recommendations in the tripartite committee are also part of, you know, the benchmarks that should be met. How critical are the opposition, more so at this particular moment? Because they are party to this document. They're the ones who signed this document, you know, together with the government. Alpha Khan. Aw kritikal? Bikɔs APC gɛt fɔ wok wit SLPP. Wetin Alpha Khan se? I think if the opposition had any criticism of the award of the MCC to the government, they would have voiced it. I se if di ɔpozishɔn bin gɛt ɛnitin we dɛn de krach dɛn ed bɔt, dɛn fɔ dɔn tɔk am. Alpha Khan de ignɔ lɛk se i nɔ bin si wetin Lansana Dumbuya se. Ɛn? Bɔt wi dɔn dil wit Sande naw. Nɔ nid fɔ go bak to wetin Lansana se. I se di ɔpozishɔn fɔ, oke, dɛn fɔ dɔn pul prɛs rilis as a party. Oke. Anyway, kɔntinyu. Immediately after the elections, okay, some of their members were saying that we will go and oppose the MCC. But after discussions and dialogue and things like that. Udat dɛn dayalɔg wit? Oke, na di wan, di national unity, discussion and dialogue. Oke. Bɔt yu si, afta di discussion and dialogue wit di APC, bikɔs sɔm ɔf di sɔpɔta dɛn bin tɔk se dɛn go opoz di MCC. Lansana Dumbuya du am rayt afta. At the end of the day, the majority, including the leadership of the party, I se at the end of the day, the majority, including APC dɛn lidaship, saw that whatever was happening, as far as MCC was concerned, is for Sierra Leone. So let's work together. So they have given it their tacit endorsement. For me, I don't see anything that will stop it. Oke. Fɔ am, na in mek i se fɔ in, i nɔ si ɛnitin we go stɔp am. Through any opposition. Tru APC, lay lay. Which they have already demonstrated by supporting the endorsement of the MCC. So I don't think the opposition is a critical obstacle. Na usay, bikɔs a nɔ si usay APC ɛndɔs se whatever. Dɛn sɔpɔt, dɛn dɔn ɛndɔs di MCC. Bikɔs Minkailu Koroma dis mɔnin bin de na 98.1. I se dɛn de wet fɔ lɛ dɛn kam. Di entourage we go fɔ dis MCC, dɛn de wet. APC de wet fɔ dɛn fɔ kam. APC bak, dɛnsɛf gɛt sɔm chamot bikɔs dɛn de se APC palimɛnterian dɛn fala Prɛsidɛnt Bio pan dis trip. Naw dɛn se na Samura Kamara, na in tɛl dɛn fɔ go bak, ɔ nɔto in tɛl dɛn, bɔt di las tɛm na in nɔ bin tɛl dɛn fɔ go. Mɛmba da tɛm we dɛn bin pul awt, Ɔnɔrebul Abdul Kargbo dɛn, we dɛn bin sɔpoz fɔ fala. If yu se APC nɔ de pan dis trip we dɛn go so, na dɛn ɔl go ya. O, bɔt nɔto dat wi de dil wit tide. In this one, I think they are partners. You seem very So na in mek AK11 de se, Igbo, dɛn endorse am. I nɔ wan tɔk am nɔmɔ se na dɛn go, na dɛn go. Na insay mi a se wetin? In this one, I think they are partners. You seem very confident, I am, I am, because I know them. I've been there before. I was with them. I se yu luk pak kɔnfidɛns so, lɛk udat de was mɔt wit kɔnfidɛns tutpes. Na in Alpha Khan se wetin? I've been there before. I was with them. I se a sabi dɛn, a bin dɔn de wit dɛn. And I know the kind of people I'm talking about. A no di kayn pipul dɛn we a de tɔk bɔt. Na us kayn pipul dɛn APC bi? A taya. Their aim is also to see Sierra Leone develop, just that they have their own pathway. I se APC bak, dɛn em na fɔ si Salon divɛlɔp, bɔt di we man na nɔmɔ, dɛn gɛt dɛn yon we we dɛn de waka. President Bio has another pathway, but at the end of the day, the goal is the same. We want to develop Sierra Leone. At the moment, President Bio, his own pathway is in what is called the pole position. He's ahead. I se APC gɛt dɛn yon we we dɛn want fɔ du dɛn yon divɛlɔpmɛnt, bɔt Prɛsidɛnt Bio in yon we we i wan du am na di pole position bikɔs in de ahɛd. And will get there faster. Ɛn di we we Prɛsidɛnt Bio de du am na fɔ lɛ wi rich de kwik kwik wan. I luk lɛk se APC dɛn de drɛg fut. That is why the country is with him. Na in mek di kɔntri, na di prɛsidɛnt. I know this project will be executed under the supervision of the MCC in as much as they have a hub within Sierra Leone. But the general populace is in a haste to see, you know, these pointers that are placed within the MCC comes to fusion, as you already mentioned. Of course, it's also in Ainto. About 4 million Sierra Leoneans will have to benefit from same. And the essence of electricity in a country, you know, is one that triggers development in every other sector, Alpha Kanu. How hopeful should Sierra Leoneans be at this particular moment? Well, let me Oke. Alpha Khan de kam wit in yon sɔs dɛn. Ɛnaji sɔs na i de tɔk o. Dis wan wi dɔn du bɔt dis gas pawa plant, we na wan bay di sɔs dɛn we wi go gɛt. Dɛn Alpha Khan, i se wetin, sa? First of all, tell our people. Yɛs, i de tɛl wi the good news. Wetin na di gud nyuz, sa? The good news is that the source of electricity. The source of electricity. The generation of electricity. Yɛs, bikɔs wi dɔn de aks kwɛstyɔn bɔt am. Already exists in the country. Yu se wetin? Alpha Khan, yu se wetin? The source of electricity, the generation of electricity already exists in the country. Eye. I se i ɔlrɛdi ɛgzist na di kɔntri. Oke. Lɛ wi ɔndastand. Wetin yu min? And moves are being made. Sure. I ɛgzist ɛn una dɔn mek muvs. Recently, we just launched a program, a project to generate 150 megawatts. Dɛn jɔs lɔnch a projɛkt risɛntli fɔ jɛnaret 150 megawatts. When you generate 150 megawatts, how do you get it to the homes of the people? Na dat wi de tɔk bɔt so jisnɔ. A se, da wan de, di prɛsidɛnt se na te 2035. Aw yu se i ɔlrɛdi dɔn de? Nɔto so i tɔk? Sɔntin we ɔlrɛdi dɔn de. Kɔntinyu. The electricity is there. Is there. Mek i ɛp wi. And moves are being made. Sure. Recently, we just launched a program. Yɛs, dat wan a tɛl yu jisnɔ. A project to generate 150 megawatts. To generate. So i nɔ ɛgzist rayt naw. Bɔt di fɔs tɔk we i tɔk, i se already existed. I se i dɔn de. Oke. Wetin? When you generate 150 megawatts, how do you get it to the homes of the people? The electricity is there. We yu dɔn jɛnaret am, yu gɛt am. Brɔda, yu nɔ ivin jɛnaret am yet. Dat na te 2035. Na di gud nyuz da wan de. We se wi ɔlrɛdi gɛt, i ɔlrɛdi de. Kɔntinyu. In Port Loko. Oke. Wetin apin na Port Loko? We have a hydroelectric station. Oke, Port Loko gɛt hydroelectric station. Ɛhɛn. That generates 2 megawatts. Oke. I de jɛnaret 2 megawatts. We only use 550 megawatts. If i jɛnaret 2 megawatts, una de yuz 550 megawatts? Nɔ. Yu de mistek yanda. Na wetin una de yuz, i pas wetin una de jɛnaret. Yu se wetin? We only use 550 megawatts. No, no, sir. No. In Port Loko, we have a hydroelectric station. Okay. That generates 2 megawatts. I de jɛnaret 2 megawatts. Ɛhɛn. We only use 550 megawatts. A nɔ de ɛp yu na ya. A nɔ gri sɛf fɔ ɛp yu. A no wetin yu de tray fɔ se, bɔt a nɔ ɛp yu. Lay lay. Na so wi de tek am. Yu se na 2 una de jɛnaret, bɔt una de yuz 550. Ɛn? Di kɔntri sɛf nɔ ebul yuz 550 megawatt fɔs. Ɔmɔs bum una de jɛnaret? We Port Loko nɔmɔ, smɔl smɔl wan. Di ɛntaya kɔntri nɔ ebul yuz 550 megawatt. Oke. A nɔ no una ol na, di kayn we una de mistek dɛn tin ya. Ɛn? Oke. Kɔntinyu. Every day. So it means 1.5 megawatts. Sorry, 550 kilowatts. I dɔn kɔrɛkt insɛf. I dɔn kɔrɛkt insɛf. Kɔrɛkt insɛf bak. Di tɔk bin so swit yu. Every day. So it means 1.5 megawatts. Na de i kech ɔp se, a dɔn blɔnda. Yu se wetin, sa? Sorry, 550 kilowatts. Fayn. Well, 1.5 megawatts. Fayn. I kɔrɛkt insɛf, ya? Goes to waste. So we have to turn off one of the turbines. Mi, na mi de biliv Alpha Khan wetin i de tɔk so. Una bit kanda rɛst na mi bak. Se dɛn gɛt di pawa so mɔch dat dɛn gɛt fɔ tɔn am ɔf. Way mek Port Loko nɔ de ɛnjɔy 24 awa layt? Yɛs, i se di distribyushɔn nɔto ɔl say gɛt. Agrid. Way mek di wan dɛn we gɛt am, dɛn nɔ gɛt am 24 awas? If i bi se tru tru, una gɛt 2 megawatts, bɔt di pipul dɛn onli de yuz 550 kilowatt. Fine. That's fine. Dɛn way una de tɔn am ɔf? Way dɛn de gɛt blakawt? Padi Bo, push. In order not to just generate electricity like that, we don't need it. Now, if you have transmission, that 1.5 megawatts, the 500 kilowatts would go to Lunsar. Dɔn yɛri? The 500 kilowatts will go to Lungi. A op se nɔto kampen prɔmis dɛn wan ya. The 500 kilowatts will also go to Kambia. Okay. So you'll find that in that vicinity, within the Port Loko district and parts of the Kambia district, Bankasuka hydroelectric is enough to give us the power we need. So wetin yu de advays mi? Lɛ a put EDSA mita na mi pambɔdi na di fam, bikɔs layt gɛt fɔ kam de. Please. We have 2 megawatts in Port Loko. We're using 500 megawatts. We can't take it to Nɔ, yu de mistek dis, bɔt kɔntinyu. Lunsar because there are no transmission lines. So these transmission lines are the ones that the MCC is going to focus on. And when you listen to His Excellency the Vice President's explanation of why this project was there. Na wi de kam se if wi lisin we aw i bin ɛksplen am, te tide wi de pan da mitin de, wi nɔ ebul fɛn di balans mɔni we i ad. It is mainly to improve the transmission and distribution lines in the country, which means that when you generate electricity, there, as we are planning in Moyamba and all that kind of thing, Dangwatuk and even Bonthe will have, if you have the lines to take it there. What we don't have is the transport. Now we have the CLSG, which has come. Oke, CLSG na anɔda wan. Mɛmba, na di sɔs wi de tɔk bɔt o. But the difficulty is getting it to the demanding and deserving populations. How do you take it? You need the highway, you need the access, you need the road, and the road is that transmission line. So the transmission lines are the ones that we are focusing on. Once we have enough transmission lines, I know we can generate enough electricity. We yu gɛt inɔf transmission layn, na di tɛm yu no se yu go jɛnaret inɔf ilɛktrisiti. Nɔ, lɛ wi gɛt di sɔs fɔs. We wi dɔn gɛt di sɔs, dɛn wi no naw se, wɛl, wi ɔl go go drɔ. Once we have enough transmission line, Once wi dɔn gɛt inɔf transmission layn, I know we can generate enough electricity. Na da tɛm de a no se wi go jɛnaret inɔf ilɛktrisiti. Oke. In Port Loko right now, we have 2 megawatts. Port Loko, una dɔn si una yon. Of hydroelectric power. We have standby generators. Together, they make up another 2 megawatts. So di standby jɛnaretɔ bak na anɔda 2 megawatts. So we have a totality of 4 megawatts. There is also 6 megawatt solar power that is already being developed in Port Loko. Ye, Port Loko, una de ɛnjɔy o. Naw una dak so lɛk mɔt. So by the time we finish, we have 10 megawatts in Port Loko. What do we do with it? It has to be transported. That is why the focus on transmission and distribution lines is excellent for us. It's good for the people of Sierra Leone. It will make the impact faster than people think. So, na dis so, i go mek am faster than you think. Wi dɔn yɛri. So wi we bin de aks bɔt di sɔs, wi dɔn ɛp wisɛf tide. Nɔto so? Wi dɔn yɛri di sɔs. Na ya na Salone. Lɛ Gɔd ɛp wi. Bikɔs ɛvri pɔlitishan dɛn, a? Na in dat nɔmɔ naw. Welcome on board. Usfriend? Thank you very much, Triple A. Thank you for talking through regarding this area. Yu de aks kwɛstyɔn bɔt usay dɛn de gɛt dis source of energy. Ɛn bikɔs di transmission, wi dɔn tɔk se na MCC dɛn kɔpul, dɛn si dɛn de luk. Bɔt again, yu tɔk bɔt di power struggle again in this SLPP and so on. Bɔt da wan de, di chief minister, mi yon advice bifo a go go further, i gɛt a creative idea. Sem lɛk di idea we i de sing rap. A si a program we dɛn de tray fɔ ɛp studɛnt dɛn, bikɔs i bin de pan di education sector. Wherein, lɛk, dɛn rhymes dɛn ya, sɔm pikin dɛn bin de gɛt prɔblɛm fɔ lan rhymes, ɔ sɔm pikin dɛn gɛt prɔblɛm fɔ lan sɔm words ɔ sɔm particular topics in a way. So dɛn bin de gɛt ticha dɛn we de promote naw. Ivin as dɛn de tray fɔ du dɛn rhymes dɛn we dɛn pikin dɛn de put am into a form of a song, wherein yu de sing dis to di chayld, ɛn dɛn i de ɔndastand di rhyme, ɔ ivin aw fɔ spɛl, ɔ ivin mathematics. I dipɛn di eria we yu de du. So, way yu nɔ go introduce this kind of idea into the education system? Despite yu nɔ ivin de de, wherein yu go si in talent, i go de go, in energy we i gɛt fɔ fayt ɛn attraction and distraction we i de gɛt, i go focus am de. In other words, some of the talent dɛn we a si i de exhibit fɔ compete out for political games, i mɔ fɔ dɔn tɔn am to developmental games we go attract the political power fɔ am. Bɔt naw, na di ɔda wan i de push bifo. Wi nɔ go se na di cart before the horse, but it's like yu de put tin dɛn we fɔ dɔn mek in ples, bikɔs yu de bil sɔntin. Lɛk di knowledge we i de go gɛt so, na acquired knowledge we pipul dɛn dɔn sidɔm, professor dɛn, dɛn tink, dɛn meditate, put togɛda. So yu na easy access naw we yu de go fɔ go gɛt da subject de. Bɔt mɛmba, we yu de go gɛt am, yu nɔ de go gɛt am fɔ lɛ i go las insay yu bren bak. Bikɔs some of the books, yu de jɔs de rid dɛn fɔ lɛ yu go gɛt di absorption of the content. Sɔm go las yu forever. Sɔm yu go de ivin a yɛri dɛn se 1 plus 1, yu go no se na 2. Those are the differences. But it's a matter of in knowledge we yu go tray transfer into areas of development, so i go ebul fɔ bi, rather i de briŋ dɛn into area fɔ bring toxic politics na da kɔntri de. Bɔt da say, di tin dɔn bigin. Wi nɔ no aw di boiling go gɛt fɔ ɛnd ɔp, if na steam ɔ na vapour ɔ na a way we i go bikɔm a blast insay da patikyula eria we di political reign dɛn de de naw, SLPP, dis ɛn dis. Ɛn wi si ɛnitɛm we di First Lady de muv awt, i go na US, most tɛm, bikɔs las tɛm dɛn go da mitin, dɛn go bigin kɔl, dɛn nɔ kɔl nem, bɔt i pɔynt pan dɛn se, una, bifo ivin i tan awt so, i kam se, una de fɛt fɛt, una nɔ de du una wok, dis nɔ go mek una du dis, bɔt ɔlman na pawa, i tu ali. So if di tin de spil awt, ɛnitɛm i kam, dɛn ol i de spil awt mɔ ɛn mɔ, dɛn yu go si di toxic. Bɔt we i bigin, wi nɔ no aw i go ɛnd. Wɛl, wi hop to si. But the area of this energy coming to run now, regarding Alpha Khan in spich we i de gi at source, we i de go bak ɛn frɔnt, we pipul dɛn bin de ɛkspɛkt se na sɔntin nyu. Yusɛf bin de ɛkspɛkt se i go tɛl wi nɔto wetin yu bin dɔn tɛl bɔt dis liquefied natural gas, di petroleum liquefied gas we dɛn de put regarding dis 412 million leones we a tink se na Development Finance Corporation tru di Amɛrika. Bɔt di kwɛstyɔn biɛn dis projɛkt we i dɔn go, ɔ lɛk da kayn gas we dɛn de gɛt na Bome, i tɔk ɔf ɔl those gases ɔ di gas we wi de ivin bay frɔm Ivory Coast, bikɔs na fossil, bɔt dɛn yon fossil na ɔndagrɔn, bɔt dɛn de tray fɔ pul hydrocarbon, so ridyus di emission. Dat na di gud tin we a de se i de biɛn dis, bɔt na di structure ɛn di we we dɛn gɛt fɔ preserve am, bikɔs those LNG gas na tin dɛn we gɛt fɔ bi secure and safe, bikɔs na minus 162, di prɛshɔ we i gɛt fɔ invert, i gɛt fɔ mek ɛnitin we kɔmɔt rɔng de, i de kɔz a prɔblɛm. Go na explosion. But the point is the delayance and the time ɛn di wan dɛn we dɛn gɛt fɔ involve ɛn aw dɛn go gɛt fɔ stɔ dis ɛn aw i go gɛt fɔ prodyus ɛnaji naw, we go bring ilɛktrisiti, we go sɔsten na di kɔntri. Na da prosɛs, di onli mi stil di kwɛstyɔn, aw dɛn go gɛt fɔ go about the storage and the petroleum, usay dɛn go gɛt am bifo dɛn bigin transfa naw to liquefied gas. Bikɔs di fɔs wan, i de gɛt, a tink, satin ɛnaji we i de prodyus megawatt. A tink na ɔp to 83 dɛn se i go gɛt, dɛn di phase 2 de prodyus dis. Bɔt we wi de tɔk bɔt di bioenergy we wi gɛt, wi fɔ de ebul fɔ kɔnvat dɛn tin ya. Ɔl dɛn tin ya, if wi ebul gɛt pipul we de ɔndastand, lɛk aw i de tɔk bɔt Bankasoka, yu no, i de tɔk, yu tɛl bɔt ɔda erias. It's a matter of knowing wetin kɔnsan insay di sayɛns ɔf ɛnaji. If yu ebul fɔ si, yu ebul fɔ transfɔm ɛnaji frɔm ɔda sɔs, either frɔm di san, either frɔm di wata, ɔ either frɔm di briz, dɛn yu si se these are energy and money saving. I nɔ de las yu tu lɔng bikɔs yu de sev yu kɔpɔ, yu de sev yu ɛnaji. I nɔ de kɔst yu tumɔs, especially with the hydro and the, sorry, especially with the solar and the wind power. Those are the most cheapest one now. We de tink ɔf involvement, bɔt aw gɔvmɛnt go ebul fɔ kɔnvat dis? Naw dɛn dɔn go gɛt an arrangement of dis Nante ɛn dis ɛnaji prosɛs ɛn di LNG ɛn NPG, we go tek tɛm fɔ kam ɔp, bɔt wi nɔ no aw dɛn go gɛt fɔ de luk ɔda erias in kes ɔf dis petroleum, bɔt wi nɔ gɛt raw material, bikɔs di LNG ɛn di LPG na wi de gɛt continuous source, bɔt wi nɔ no if leta na frɔm wi yon petroleum we dɛn dɔn si se i de de, bikɔs na udat dɛn involv de bak, na partners. So in other words, wi de gɛt risk in terms of opportunities. Wi de gɛt opportunities dɛn we de kam, bɔt dɛn de gɛt risk biɛn am. I de gɛt financial risk, ɛn dɛn i de gɛt environmental risk. So wi nɔ de no wich dayrɛkshɔn we dɛn go go fɔ se, wɛl, wi go sɔsten dis pat, wi go ebul fɔ gɛt dis. So wi jɔs nɔ de no bitwin ivin di ɔda fɔnds dɛn we de kam frɔm ɔda erias, aw dɛn go duplicate dɛm, bikɔs mɔni dɛn de stil kam towards other areas of energy. Dɛn bin dɔn gɛt ɛnaji mɔni fɔ se dɛn de du transmission bitwin da Sani Abacha, dɛn bin de dig de fɔ go dɔŋ na Cline Town. So these are the funds dɛn we wi nɔ de no. Tumara wi go no igen, dɛn go inklud am. Ɔ wat if di material na substandard? Dɛn se, wɛl, dis waya, i nɔ go ebul fɔ generate, lɛ wi pul am bak. So na wan stej. It's a matter of wetin una bin dɔn gɛt, aw una de si di pat we de go, na so una de shift di pole. Bikɔs there are structures dɛn we bin dɔn de fɔ se, dɛn bin dɔn tɛl una se una ebul fɔ provayd dis, una gɛt dis, una gɛt dis hydro, ɔ dis na di chalenj ɔf di waya dɛn, dis tayp waya we una bin bay, di kɔpa nɔto gud wan, di wan we wi de gɛt na double standard, na big wan. So ɔl dis amount of areas of looking at wetin una gɛt ɛn usay una bin dɔn de, di weaknesses dɛn, ɛn dɛn una go ebul arenj. Bɔt if dɛn de broaden ɔl dis, dɛn de gi yu lɛk a broad idea. Una go gɛt ya, una go gɛt ya, wi go gi dis, wi go gi dis. So it's a matter of probability na in Alpha Khan de gi, bɔt i nɔ de specify on the scientific part of the energy. Wi only op se pipul dɛn go tray de adrɛs dis, lɛ pipul dɛn nɔ go de gɛt confusion, bikɔs na so ivin yu si, a nɔ go wan go to di tripartite, we di tripartite dɔn kam tide to a confusion. Dɛn nɔ bin de gi communication. Sɔmbɔdi we de tɔk bɔt sayɛns, na in fɔ de kam tɛl di pipul dɛn, ɛksplen smɔl smɔl. Nɔ, yu nɔ go tɔk scientific, bɔt yu go ɛksplen so dɛn go no. Dɛn go gɛt op se wi gɛt sɔntin we de bifo. Bɔt if ɔlman de jɔs kam bikɔs ɔl dɛn kɔnsan, udat go de lik smɔl smɔl, ɔ udat go de gɛt dis smɔl smɔl, ɔ udat go de gɛt kɔntrakt yanda, ɔ udat go gi employment to dis pɔsin, na in i kɔnsan bɔt. Bɔt wi op se bɛtɛ go de. Thank you so much. We hope for betterment. Yu go outside, dɛn de ɔnda de wet. Thank you very much, sir. Thank you very much, Usfriend. You're welcome, yes, sir. Wi want fɔ se thanks to Usfriend fɔ in yon contribution tide. Welcome on board, Alpha. Wetin yu gɛt on dis wan, sa? Yeah, thanks for having me, and always thank you to Mr. Usfriend. A tink i dɔn tek in tɛm de gi wi details of di difrɛn difrɛn means. A tink fɔ mi, if a want fɔ luk am wit di project lens, a tink se wi stil yet fɔ no wich say na di main source of wi electricity na Salone. Ɛn fɔ di gɔvmɛnt ɛn MCC fɔ mek dɛn sidɔm togɛda ɛn put this huge amount of money to work on only the distribution lines dɛm, then the big question is, or the $1 million question is, where is the main source of our electricity? Bikɔs luk at Bumbuna, a tink se if only dɛn want fɔ lɛ wi gɛt sustainable light, they would have put, if not all, but half of da mɔni de na Bumbuna fɔ ensure se dɛn ebul fɔ lɛk rebuild, let me put am that way, ɔ re-strengthen di source we na di Bumbuna, we go mek wi gɛt mɔ light, mɔ electricity. A tink fɔ we di little a no bɔt Bumbuna, if only wi ebul fɔ utilize Bumbuna wɛl, di wan dɛn we gɛt mɔ information and idea, dɛn go tɛl yu se Bumbuna is enough to even serve the whole country, Sierra Leone. Yeah? But I don't know. Mi, di gɔvmɛnt, maybe di gɔvmɛnt no. A mɛmba, a tink na di chief minister, no, di information minister, na in se wan tɛm de bak we i se Britain ɔ British dɛn gɛt sɔntin wit Bumbuna or whatever. Bɔt dɛn nɔ bin gi wi a clear story or a picture. But I think for me, it's high time we let the cat out of the bag. Let's know if Bumbuna na Sierra Leone property. If na Sierra Leone property, then my God, why are we spending huge amount of money for just run distribution lines and we don't have a main source? Guess what? We'll then continue to pay the Karpowership huge amount of money. Dɛn de mek healthy, in fact, gud, gud, gud profits na wi ed. Yeah, bikɔs nɔbɔdi nɔ de tɛl mi usay wi de pul layt na Freetown. Una sho mi ba, Alpha Khan na ple i de ple. These are the people we for me, this kind of people, a nɔ se a de disrespect dɛn o, but I hold no value for them anymore. Dɛn dɔn lɛf ɛn disiv wi pipul dɛn up till today. Dɛn sidɔm de tɛl wi se Port Loko dɛn gɛt wetin, extra light. Extra light how? You cannot serve the whole Port Loko district with 24-hour light. Yu tɛl mi se dɛn gɛt ivin, dɛn de lɔk sɔm. Can you imagine with this kind of information? Go de, a gɛt pɔsin we a de tɔk to ɛvri ɔda de. Sɔntɛm we i kɔl mi se mi fon dɔn, na in de day, so pas a go lɛf am na telecenter. And you are here on media de tɛl pipul se wi gɛt extra. Wi gɛt, in fact, wi de stɔ am, a put am da we de. Yu no, satin tɛm dɛn, bɔt a nɔ de blem dɛn. Na di kayn of Sierra Leone. Yu no, sɔntɛm dɛn we a kin tɛl una se political projects dɛn, dɛn nɔ sustainable. Una kin tink se, a, dis na bɔku buk na i lɛk fɔ tɔk bɔt. Bɔt na wetin buk de se, na wetin researchers dɛn de se. I nɔ sustainable. Dɛn du am fɔ gɛt fame. Dɛn de du am fɔ gɛt fame. Lɛ dɛn, a, dis na wi dɔn du am. Nɔ, na wi gɔvmɛnt, na in dis. But thoroughly, if only wi gɛt pipul dɛn we wetin dɛn kɔl, dɛn go sidɔm se, no, let's address the source first, then before they think of the distribution. You can't address distribution, then the source is not there. Wɛl, na majik. A go quickly to di saga insay SLPP, wetin apin na Regent. Bifo i de kam sɛf fɔ ya, mi bin dɔn gɛt am na mi fon. Yu no, bɔt a tink di SLPP, Yu no, na smok wi jɔs bigin si so. Wi rimɛmba di sem tin apin na di APC. Everybody want to be a leader. Ɛvribɔdi want fɔ bi prɛsidɛnt. And naw wi de si so. And more names are coming up in the SLPP. More names. And guess what? The more, the stronger the fights de bikɔm. So wi yet fɔ si. Na Lɔd jɔs gi dɛn tɛm. Na 1 ia dɛn dɔn nak, wi dɔn bigin si smok lɛkɛ dis. Wɛl, ɔ nak 2 ia, rɔndɔm 3 ia, we kampen de opin naw fayn fayn. Dɛn go slap dɛnsɛf. Bikɔs pɔlitiks na so so selfish interest. So so selfish interest. Yeah? So so selfish interest. Na dat mek di APC nɔ ebul go bifo de lɛkɛ tide. So so selfish. Na di sem tin dɛn bin de pan. Na in dɛn de pan te to tide. We yu si dat dɛn dɔn mis se dis wan, dɛn nɔ ebul fɔ gɛt wetin i want. Di nɛks tin we dɛn de pan na fɔ sabotage ɛn bring dɔŋ di pati. Na in dɛn de jomp bak insay di SLPP. Una mak dis wɔd tide. Una mak dis wɔd. If una nɔ bi kiaful, dɛn go bigin kampen agens dɛnsɛf. Dɛn go bigin ɛkspoz dɛn sikrit pɔblikli. Na yu tif dis, na yu du dat. Dɛn go ɔp. If dɛn nɔ du am, lɛk pɔlitiks. Na Lɔd wet, Lɔd gi dɛn smɔl. That's the problem. That's the leadership we wi de jomp fɔ tide. Na di pipul dɛn we wan lɛ dɛn rul wi. Na dɛn dɔn bigin de sho, papi sho dɛnsɛf so. Na dɛn de sho dɛnsɛf. Na mek di las ia, usde dat a tɔk bɔt Auntie Sylvia, a se, lɛ i fokɔs ɔn in drim. Bɔt dɛn smɔl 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 tin dɛn, kwik yu dɔn distrakt am. At the end of the day, you want to be a leader, yu de kɔs mami kɔs, yu de adrɛs sɔmbɔdi in mama publicly. It's not nice. You can't be a leader, yu want fɔ bi prɛsidɛnt, dɛn ɔlmos dɛn bigin ple ɔdio dɛn ɔ vidio dɛn we yu de du dɛn kayn tin dɛn de. Aw yu de fil? Aw yu de fil? Pɔlitiks, na in dɔn drɛb divɛlɔpmɛnt na Salon. Na in dɔn mek wi de biɛn de lɛkɛ tide. Selfish interest, na mi pati, na mi pɔsin, na mi dis, na mi fɔ dis. Na in dɔn mek wi de so de lɛkɛ tide. I think for me, the last thing I will end with the incident na Regent. Well, to some extent, mi want fɔ commend di polis na Regent to some extent. And even though they're less equipped, yɛ, we dɛn tɛl yu se na bayk, na dɛn bayk. If yu chɛk di polis bayk, nɔto ɛni spɛshal bayk, na dɛn TVS bayk dɛn. Na in dɛn jɔs yuz ches di motoka. How well are they equipped to go ches dɛn pipul dɛn de? Nobody knows. But I will tell anybody se they are less equipped, less equipped. Dɛn de du dɛn bɛst na di chɛkpɔynt. Mi want fɔ gi kudos to dɛn bikɔs i nɔ izi fɔ de gad na chɛkpɔynt. Maybe sɔntɛm na wan man gɛt gɔn sɛf. Dat o, if di pɔsin de gɛt gɔn. Ɔ sɔntɛm dɛn de te na nɛt dɛn dɔn go. Na so dɛn de, bikɔs a no wetin a de tɔk, a nɔ sɛn mi kɔmɔt. Bɔt wi nid fɔ commend and call on the police head. Plis, lɛ dɛn de equip dɛn man dɛn de, lɛ dɛn de gi dɛn mɔ resources na dɛn chɛkpɔynt dɛn de, bikɔs satin tɛm dɛn de, di tin dɛn we dɛn de si, na aw wɛl dɛn wɛl equipped, na in go mek dɛn de chalenj dɛn tin dɛn de. Ivin da chɛkpɔynt de, dɛn nid fɔ put layt de. A no, a de tɛl yu so, rayt naw i de dak. Dɛn nid fɔ put layt, standard layt, if na sola layt dɛnsɛf, dɛn prɛd dɛn so motoka de kɔmɔt fa, yu dɔn no se, a, dis na so, na dɔŋ de. But it is what it is. Thank God wi dɛn ebul fɔ sev da man de in layf. Na only God knows. Nɔ lɛk we yu de advays pipul we de kɔmɔt ya. Mi, mi yon sista sɛf, in pikin bin dɔn ɛkspiriɛns dan de fɔ motoka sɛl wan ɛn wetin. At the end of the day, na jɔs lɔsis nɔmɔ kam pan wi. So pipul dɛn rili nid fɔ bi wayz. Nɔto ɛnibɔdi se, "A wan motoka, lɔ go tɛst," yu jomp. Nɔ. We yu wan tɛst, tɛst na di siti, nɔ go tɛst na bush. Nɔ go tɛst na bush. Bikɔs if, lisin o, we yu pas da chɛkpɔynt de, frɔm da chɛkpɔynt de fɔ go say di man mi de tɔk so, di Tacugama eria, it's well over 300 to 400 meters off the checkpoint. And who knows? Da man, sɔntɛm dɛn fɔ dɔn go kil am or whatever, kɔl fɔ ransom mɔni ɛn dɛn tin dɛn de. Na only God sev da man de. Nɔ lɛk we yu de se the man was rich. The fact that i nɔto traumatize. Na i go de pan na da trauma de, i nɔ kɔmɔt pan am jisnɔ. Do we have the resources fɔ ebul fɔ gɛt am lɛ i kɔmɔt insay? I'm afraid we don't have. So many tin dɛn de we wi nid fɔ put in ples fɔ ensure se yɛs, people are being saved. Di wan dɛn sɛf we na di front liners dɛn, Dɛn rili nid, bikɔs dɛnsɛf layf matters. Yu nid fɔ gi dɛn di necessary equipment dɛn, layt, if possible, gɔn, dɛn tin dɛn de, so dat dɛn go ebul fɔ protɛkt dɛnsɛf. Thank you very seriously. Thank you very much, Alpha. You're always welcome, sir. All right. Wi want fɔ se thanks to Alpha fɔ in yon contribution tide. Welcome on board, Tony. Wetin yu gɛt fɔ wi tide? Yeah, Ibrahim, thanks for having me here. Kushɛ Kabo, family. I think I will still reiterate on the importance of light, bikɔs we dɛn pat ya we wi ɔl de liv, wherever yu de liv na di diaspora, di key thing or factor we de drayv di economy na pawa. Ɛn a tink se if wi gɛt a mɔni lɛk dis, MCC, wherever the source or whatever thing or whatever this, the importance of it, lɛ wi focus on power. I wish the government should have prioritized electricity from the day one, jɔs lɛk we dɛn prioritize education, the free quality education. Because the thing about electricity generation, we yu pipul dɛn gɛt access to am, i drayv so many things. Even the growth of your economy, i de drayv am. Bikɔs wan eria we yu de luk at, naw di gɔvmɛnt pillar de focus on feeds alone. Yu ɔndastand wetin a min? And after people have been farming, yu na wan fama, yu na masta fama, ɔ pipul dɛn we de fam, a lot of pipul dɛn we de fam. Yu want fɔ si wetin dɛn kɔl industrialization. Industrialization de tek ples wherein pipul dɛn de fam, and at the end of the day, pipul dɛn disayd fɔ se, oke, wi want fɔ si aw wi kin bi an added services, wi want fɔ value added services. Naw wi de kam tek dɛn granat ya we Abraham dɛn de plant ɛn transfɔm am into tomato paste, lɛk, sɔri, to granat paste, lɛk di wan we de it peanut butter, di wan pipul dɛn de yuz am fɔ kuk. Yu kin gɛt sɔmbɔdi go se, oke, wi de kam fɔ kam tap into tomatoes, wi want fɔ de mek am tomato paste and everything. So industrialization de gro. Ɛn we yu si industrialization de gro, wetin de apin? I nɔ de jɔs gro. Pipul nid pawa. Na in mek most tɛm, yu mɛmba bifo wi tɛl yu se di pawa we gɔvmɛnt de sɔplay, wi nɔ ivin gɛt domestic power, bikɔs brewery and other organizations, dɛn de sɔfa fɔ pawa because they have huge plants dɛn we depends on power supplies. Yu ɔndastand? So di onli we gɔvmɛnt kin ebul fɔ shift di growth, yu ɔndastand, fɔ mek wi gɛt wi economy running and everything, yu gɛt fɔ mek shɔ se yu bigin put in place the provision right now for industrialization. Bikɔs naw yu de tɔk bɔt farming, agriculture, agriculture, ɛvribɔdi de tɔk bɔt agriculture. Bɔt naw wi gɛt cashew nuts. So are we gonna be exporting the cashew, the raw one? No. Ɔ wi go fɔ di process am naw, wi bigin mek cashew nuts jɔs lɛk aw wi de bay am na ɛni ɔf dɛn stɔ dɛn we wi de go. So that's not the industrialization. So wetin de apin, there is division of labor. Division of labor, ɛvribɔdi de kam fɔ kam ple in yon pat. Sɔmbɔdi go se, oke, mi, a de go into cashew nut. Sɔmbɔdi go se, oke, tomato paste. Sɔmbɔdi go tɛl yu se, mi de go into dis. Sɔmbɔdi go tɛl yu se, mi go go into this other product. You understand what I mean? So fɔ mi, a tink se di essence why wi stil de remind di gɔvmɛnt, this is not about politics. This is not about anything. This is how you can transform the economy. Because basically, the reason why wi de si ivin wi neighbors dɛn de du very well, lɛk Guinea, for example, di economy steady, dɛn dɔla, pipul dɛn go aks se, why di dollar exchange na Guinea very steady? I jɔs steady. I nɔ ivin pas 1 million te tide. Fɔ ova 2 years ɔ 3 years, te tide. I de ple bitwin 890, 90 plus this and everything. Just because there's industrialization. Guinea frɔm tɛm, wi dɔn de Guinea, we dɛn de pul banana, i fiba plantain. A nɔ no fɔ di wan dɛn we go de during the war, bikɔs mi dɔn de go de bifo di war ivin stat. Yu ɔndastand? Banana fiba plantain. So for agriculture, so what they were preparing for is industrialization. Guinea dɔn bigin mek can pineapple. Wi de bay, as wi rich Pineapple, wi rich Pam Lap so, we wi bin smɔl smɔl, di mami dɔn bay fɔ wi pineapple juice wi de drink. So they've already prepared for industrialization. Industrialization is when you have companies coming in and say, "Okay, dis pineapple we de gro, wi want fɔ si aw wi kin ebul fɔ add value to am. Dis tomato we de gro, wi want fɔ si aw wi." So fɔ mi, a tink se wi gɔvmɛnt gɛt fɔ put importance on power. Guinea, te to tide, dɛn nɔ de pe fɔ layt o. Te to tide, dɛn nɔ de pe layt bil. Dɛn nɔ de pe layt bil, which de surprise mi. Yu ɔndastand wetin a min? Ɛn Guinea, in terms of the spread, big pas Freetown. When you talk about Conakry and Freetown, you understand? They are not paying for light bill. So fɔ mi, a tink se di gɔvmɛnt has to do everything in their power fɔ prioritize this. Let them know this is not about politics. This is not anything we wi de tɔk bɔt. If gɔvmɛnt rili want fɔ bi sustainable, if gɔvmɛnt want fɔ generate revenue, we wi nɔ go de go bola bola, we wi nɔ go dipɛn on IMF conditionalities, wi nɔ go dipɛn on. So fɔ mi, a tink se APC has their own take we dɛn de strɔgul fɔ, ɛn a tink se di essence why APC nɔ ebul fɔ put the house in order, bikɔs basically nobody want fɔ bi the bigger elephant in the room. Ɛvribɔdi tink se, "No, I have rights." SLPP, some of us support KKY. And we see. You understand what I mean? They went and SLPP win the election. Fɔ mi, a nɔ de tink se because they are fighting now go mek dɛn lɔs an election ɔ dɛn go win an election. A nɔ de se dɛn go win ɔ dɛn go lɔs an election. But I mean, a nɔ de benchmark se bikɔs ɔf wetin de apin go mek dɛn lɔs 2018 or this or that. Di only issue we mi de tray fɔ se, the chief minister has to behave like a prime minister. Wi nɔ de si no prime minister. A de Google, a de wach. A nɔ de si ɛni fɔni prime minister. Mi, di only say a bigin lɔs rɛspɛkt, a de tɔk am tide. We a bigin lɔs rɛspɛkt fɔ di chief minister, I met the chief minister. A tɛl am se, "Luk, yu bin dɔn de na Boston. Na yu kam MIT, na yu kam Harvard. University of Massachusetts." Dis, dat was se na phone call or this, this is one to one. People applying na University of Massachusetts, na dis state, dɛn de aks dɛn fɔ sit TOEFL. Sɔmbɔdi go Google wetin TOEFL min, TOFL, ɔ we dɛn go. TOEFL is for pipul dɛn we de kɔmɔt na kɔntri we nɔto English dɛn de spik. Liberia nɔ de spik. If Liberian de na ya, na dis state, if yu aplay fɔ go na Massachusetts, UMass, University of Massachusetts, yu nɔ de sit TOEFL. A Ghanaian nɔ de sit TOEFL. A Nigerian nɔ de sit TOEFL. A Sierra Leonean has to sit TOEFL. Way wi fɔ sit TOEFL we na English na wi langwej we wi de tek fɔ go skul? Wi in Ghana, Nigeria, Liberia de sit di sem ɛgzam we na WASSCE ɔ O level, we na in de kɛr yu go yunivasiti. So way yu de gi dɛn wan dɛn de ɛksɛpshɔn fɔ go aplay fɔ go kɔlɛj? Mi dɔn pas da stej, so mi nɔ de sit TOEFL. Bɔt a de tray fɔ tɛl ɔda pipul dɛn naw se, so a tɔk, a se, mi man, pipul dɛn de aks fɔ TOEFL. Una nɔ de du ɛnitin. If ɛnibɔdi aplay tide, tide, rayt naw, as a de tɔk to yu so rayt naw, na University of Massachusetts ya, dɛn de aks yu fɔ sit TOEFL. I nɔ du ɛnitin. Yu go, yu de wach fɔ pipul dɛn we de kam wok let and everything and this and that. You didn't do anything. Nobɔdi want fɔ si if yu want fɔ rid buk. Wi ɔl de rid books. Wi nɔ kia. Wi ɔl de rid books, plɛnti books. Wi gɛt fɔ fokɔs on the real thing on the ground. Wi lɛ wi nɔ major on wi minor. Di major, yu gɛt fɔ major on yu major. Di major tin na da kɔntri, that is the welfare of the people. Nobɔdi wan no if yu de go rid. Sɔm man de rid nyuspepa. Sɔm man de rid ɔda tin. Nobɔdi nɔ kia if whatsoever yu gɛt fɔ rid. Bɔt wetin na di pɔynt we mi, naw a lɔs mi rɛspɛkt? Dis pipul jɔs want dɛn, na dɛn nɔmɔ dɛn fɔ pre se dɛn gɛt PhD, dɛn gɛt dis. You have other Sierra Leoneans coming to Boston ya, we gɛt digri, dɛn gɛt ɛvritin, dɛn gɛt dis. Sɔm man dɔn ivin gɛt masta bifo i kam ya. I de aplay fɔ go du courses. Wetin una go du fɔ translet? Na aw yu stɔdi, na aw yu du di fɔs digri, na aw yu du masta ɔ PhD? Yu nɔ du natin. A se these guys, they're fucking selfish. These guys, they're selfish. Nɔ, nɔ, i nɔto fɔ mi. Nɔto fɔ mi. Na fɔ ɔda pipul dɛn we want fɔ stɔdi na dɛn stet ya. Na aw yu kɔmɔt? Wetin una de du? Wetin gɔvmɛnt de du? Una nɔ ivin fɔ tɔk to dɛn se, oke, dis na error, dis ɔ dat, una ebul fɔ dis. Na so ɔda kɔntri dɛn de du. So for me, in a bigger picture, those guys are selfish. Na de a lɔs rɛspɛkt fɔ am stret. So na mi yon tek, Abraham. So dat mek most tɛm we dɛn de du dɛn fayt ɛn dis, a tink se he's immature because of the position very big fɔ am. Na mi yon tek, bra. All right. Some of us have worked. Mi, a dɔn wok. Sɔmbɔdi wan benchmark mi, a dɔn wok, a dɔn deliver, a dɔn wok fɔ big companies. Usay a de na mi na di fɔs blak man ol da pozishɔn de. No, wet, no blak man nɔ ɛva ol da pozishɔn de. As a procurement fɔ fo ɔspitul na Boston ya. No blak man nɔ ɛva ol da pozishɔn. I'm the first. So fɔ mi, a nɔ de brag, bɔt wetin a de tray fɔ se ya is, dɛn man dɛn de, dɛn selfish. Very selfish. Na mi yon tek. Okay, thank you. You're welcome. Luk lɛk se Tony wan put wan kayn gia we wi nɔ rɛdi fɔ na ya tide. Salone, tɔk af, lɛf af. Bikɔs if yu bay di mɛdisin sɛf, yu se lɛ dɛn gi yu wata fɔ lɛ yu drink, dɛn nɔ go gi yu di wata. Yɛs, Uma, wetin yu gɛt fɔ wi tide, sa? E bɔ, lɛf di bɔbɔ lɛ i vɛnt. Come on, man. Lɛf di bɔbɔ lɛ i vɛnt. Tony, go ahead, young man. A bin dɔn tɛl yu, yu ɛn Alpha, na di Booker Washington dɛn na wi sho. And the other one, Ezekiel. I dɔn kɔnt mɔni te naw, wi nɔ de si egen. Yu si Ezekiel, una ɔl, na una lambuk. Naw wi want, wi dɔn tɛl una. Bɔt na so bak wi go prez una te Gɔd mek jɔs naw una slip, una go insay Sierra Leone, una go gɛt pawa de jɔs naw, kpak! Una tɔn to kondo, kondo smɔl sɛf, una tɔn to da smɔl tin sɛf we de chenj kɔla. Una chenj kɔla. Bɔt i oke, Tony. A de tɛl una, yu no, I just even find out. To Triple A, na yu bin yɛri dat. Umaru Fofana, an interview with DJ Bass. DJ Bass intavyu Umaru Fofana. Na naw a ivin fɛn ɔt sɛf se. So na di rizin dat we Tony kɔl dis yɔŋ man Prime Minister. So wi gɛt Prime Minister na Salone. Na tru, Triple A? Aw wi go gɛt, wetin na bin di rizin way Maada Bio kriet Chief Minister? Nɔto bikɔs i tray fɔ muv away from Chief of Staff? We kam naw wi gɛt Chief of Staff, dɛn wi gɛt Chief Minister. Yɛ. Maada Bio, yu gud. Udat de tɛl una? So una we tinap na di kɔna bak de kɔs wi, si? Bikɔs na dat na di kɔnfyushɔn we dɛn bin kam wit. Se Chief Minister, so undercover, undercover, bifo pipul dɛn de mɛmba. Lɛk mi so we nɔ ivin no, i pas 2 days ago naw a fɛn ɔt. Se i tɔn arawnd, i aya Chief of Staff, dɛn i gɛt Chief Minister. Wetin ɔl dis fɔ? Way yu nɔ jɔs chenj di kɔnstityushɔn ɛn lɛ wi gɛt Prime Minister? A de tɛl una bɔt dɛn pipul ya. Da mɔni, una fɔgɛt bɔt am. Una fɔgɛt bɔt da mɔni de. Da mɔni, i dɔn go. A nɔ kia if dɛn de gi wi am 1 $1. Dɛn waya. In fakt, na da mɔni de gɛt fɔ mek dɛn bulldoze di nɛks ilɛkshɔn. Ɔntil da mɔni de ɔl kam, dɛn it am. Dɛn gɛt fɔ it am. Dɛn nɔ gɛt no ɛksplaneshɔn. Yu yɛri da krezi gay frɔm Port Loko? Yu no, dɛn gay dɛn nɔ gɛt blɛsin. Yu yɛri we di gay de tɔk. Alpha Khan, dis go we a go Salone, a si am. I bin de kɔmɔt bay di vays prɛsidɛnt in ɔfis, na da Bottom Mango. A nɔ no if na di vays prɛsidɛnt, na sɔmbɔdi pɔynt mi se na in osta ɔ in ɔfis na de i de. Yɛ, a si we i de krɔs di strit. A nɔ no if na de i kɔmɔt. A gay we tɔl. A bin fil se na gay we shɔt. I tɔl. A si am, i wɛr in Africana, de krɔs di strit. Ivin wan ami man salut am, i nɔ ivin luk di ami man. Bɔt na di gay dɛn dɛn wan ya. Na di gay dɛn dɛn wan ya we wi de trɔst. Yu gɛt di vays prɛsidɛnt in kam, i kalkyulet, i gi so mɔch kalkyuleshɔn, i ova kalkyulet. Bɔt na da sem vays prɛsidɛnt de, na in di fɔs ledi de vuvuzela. Onli tide na a de si na soshal midia. Thank you, Mr. Vice President, for your hard work. Dis mɔni dɔn kam. Dɛn onli wet fɔ dis mɔni. Wɛl, dis mɔni, dɛn gɛt fɔ tek shɔvɛl fɔ dɛnsɛf. Una nɔ wɔri. Ɛn if Amɛrika de lisin, dɛn tink dɛn se na af af dɛn de gi am. Bɔt aw dɛn de gi am af af, na so dɛn de it am. Dɛn nɔ gɛt fɔ go to di sɔs. Dɛn nɔ gɛt no plan fɔ sɔs. Da bronchitis, emphysema ɛn lɔng kansa we tinap na wi wata, i gɛt fɔ de de ɔntil ɛvri Sierra Leonean we de na Sierra Leone, we de brit ɛa, Ɔl, ɛnibɔdi chɛk ɔl di SLPP soshal midia. Yu nɔ si we di gay dɛn de dans? Dat na di sad pat. Mɔni we yu nɔ gɛt fɔ it, mɔni we nɔ gɛt fɔ mit yu, mɔni we nɔ gɛt fɔ bɛnifit yu nɛfyu, yu nis, yu kɔzin, whoever we yu gɛt na Sierra Leone, bikɔs yu sidɔm ya, yu oke. Nɔ de nɔ de we yu de tɔn dɔŋ yu fɔsɛt we wata nɔ de kɔmɔt. Nɔ a de nɔ de we yu go tɔn ɔn yu swich we layt nɔ de de. Bɔt yu nɛfyu, yu ɔnkul, yu grani, whoever, bikɔs yu nɔ go tɛl mi se yu jɔs dɔn wayp ɔf. Nɔbɔdi nɔ de we yu gɛt ɔnda. Dɛn de de. Bɔt yu nɔ ivin kia bɔt dɛn. Ɔl bikɔs SLPP fɔ de na pawa, bikɔs yu de tɔk Mɛnde, dɛn de tɔk Mɛnde. Ɔ APC fɔ de na pawa, bikɔs yu de tɔk Timini, dɛn de tɔk Timini. That's all. Yu nɔ gɛt ɛni ɔda kɔnsan, ivin if yu yon pipul dɛn de day. Bikɔs na aw wi si Mohamed Bangura durin APC tɛm, de lay gi wi se Ernest Bai Koroma bil ɔspitul dɛn. Bɔt in di Mohamed Bangura, we i sik trade, na India na de i go. Way i nɔ go to di ɔspitul dɛn de we Ernest Bai Koroma bil? Maada Bio de tɛl wi se i gɛt ɔspitul dɛn. I dɔn ɛva, we pin chuk am sɛf, i dɔn ɛva go na Connaught fɔ lɛ dɛn go put bandej na da in finga de? I nɔ de du am. If yu aks Maada Bio fɔ go na ɛni ɔspitul ɔf dɛn ɔspitul ya we i tɔk se dɛn dɔn bil, yu tɛl am se lɛ i go de, i go tɛl yu se, "I'm not a suicidal." Bikɔs fɔ go de na lɛk we yu de go kɔmit suisayd. Bɔt dɛn go kɔntinyu fɔ tɛl wi. Bɔt yet wi gɛt wi yon brɔdas ɛn sistas dɛn na both side of the aisle we de go out of dɛn way. Ivin di sad pat is na di wan dɛn sɛf sɛf naw we sidɔm na Salone, we de difɛnd dɛn pipul ya. Dis mɔnin, a de wach AYV, I don't know if na bin tide, 98.1. A de si da gay, Joe Sesay, di gay de go out of in way, de ɛksplen se Maada Bio aya ɛkstra ɛkstra pipul dɛn frɔm difrɛn pati dɛn. I aya yanda, i aya. Joe Sesay, di Joe Sesay we dɔn pul bɔdi so tide. A mɛmba 2015, 2016, we Joe Sesay dɛn bin de kam na AYV, da sho we dɛn de kɔl Front Page. Di gay, yu literally de kɔnt in ven dɛn na in trot. Yu de si in lip dɛn ɔl, bikɔs we di kamɛra de kam, yu de si we in lip dɛn ɔl chɛr chɛr. A dawt if i bin de chenj in ɔndawe bikɔs i nɔ gɛt inɔf. Naw i de na Ministry of Information. So i gɛt rayt fɔ tɔk ɛnitin we i wan tɔk. Sem tin wit da ɔda bɔbɔ bin de de, Fonti. Insɛf, frɔm we dɛn kɛr am go na, we bin de Bio, na dɛn ɔl de pan di mɔdka. Frɔm we dɛn go put am na State House, naw i nɔ de yɛri Fonti, i dɔn fɔgɛt fɔ, nɔto jɔnalist igen. Naw i dɔn tɔn pɔlitishan. So, bɔt mi de tɔk se dis mɔni, dɛn dɔn it am, dɛn nɔ gɛt sɔs, sɔs nɔ de. Ivin if di 2040, na mi a dɔn tɛl yu se Triple A, nɔ rez yu op. Yu pikin dɛn we yu bɔn, if na Sierra Leone dɛn de, na dɛn yon great, great, great times fayv gret granpikin dɛn, na dɛn gɛt fɔ se Salone in fri wan. Wi nɔ no dat na da pɔsin de. Naw, bɔt we Tony bin de tɔk jisnɔ, gi mi wan sɛkɔn, abɔt SLPP dɛn faytin wan. Mi, a nɔ kia. Mi, a rili wan si sɛf usay dɛn de put bulɛt na ich ɔda ed, jɔs lɛk APC. A nɔ, yu no, Triple A, di kayn at, aw dɛn pipul ya gɛt tranga at fɔ wi, na so misɛf gɛt tranga at fɔ dɛn. Aw dɛn de min bad fɔ wi, na so misɛf de min bad fɔ dɛn. Mi de wish ɛnitɛm we a wek ɔp, a want fɔ si breaking news. Palimɛnt dɔn kɔlaps. Dɛn ɔl pɛrish. Yɛs. Bikɔs na di sem we dɛn de tink abɔt wi. Stafulai, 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 stafulai. Ɛn wi pikin dɛn we de na strit, we de na ɔspitul. Aw dɛn de tink bad fɔ wi, na so misɛf de tink bad fɔ dɛn. Dɛn nɔ kia bɔt wi, mi sɛf nɔ. If dɛn want, dɛn kil dɛnsɛf. If dɛn want, lɛ dɛn, mi wan wek ɔp sɛf, lɛ a si se dɛn ol bulɛt. Wɛl, eti KKY trade dɛn bin yank in mama in mafele, ɛn i se dɛn trowe pis wata pan in mama. Wɛl, dis tɛm, lɛ i nɔ wɔri. Lɛ i nɔ wɔri. Wetin dɛn gɛt fɔ du, i nɔ smɔl. Bɔt di chif minista, dis na kɔnfyus yɔŋ man. Yu no, mi nɔ de tɔk egen bɔt ɛdyukeshɔn. Una ɔl lan, de go lan buk, una tɔk to am. Na una lan buk, bikɔs di buk nɔ gɛt natin fɔ du to mi. A nɔ de sɔvayv. I nɔ kriet ɛnitin we a dɔn ɛnjɔy. I nɔ invɛnt ɛnitin we a de yuz. Di fɔlsud dɛn we lan fɔ mek o, wi gɛt a lot of yɔŋ pipul dɛn we sidɔm na Salone, we di wa bin ravej dɛn, dɛn kɔt dɛn an, dɛn kɔt dɛn fut dɛn. If na man we bin soba wit di opɔtyuniti we i gɛt wit Bill Gates, i bin fɔ probably wan opin a factory ɔ sɔntin, we fɔ mek dɛn tin dɛn de, dɛn mek a donation we dɛn go de donate to po pipul dɛn. Bill Gates bin fɔ ɛp di gay, bɔt di gay nɔ. Yu nɔ si naw, i de pan rap biznɛs. We i tɔn tide, i rap. We i tɔn tide, i siŋ. We i tɔn tide, i rid buk. Di de we in at wam, i gi bak tɔk. So I can care less. If Sylvia want sɛf, lɛ Sylvia go luk fɔ in mama usay i de. Lɛ i go fɛt am de. Dat a nɔ gɛt wan prɔblɛm wit Sylvia Blyden. Dɛn gay ya, a nɔ kia. A want fɔ si dɛn gay ya de perish. Lɛ dɛn de kil each other. Lɛ dɛn de fɛt. Sylvia, if yu de yɛri mi, Sylvia duya, go fɛn usay Chief Minister in mama de, go. Ɛn if yu dɔn se yu wan tɔk to in mama, fɛn pipul dɛn. Dɛn go sho yu usay in adrɛs de. Go de. Go de. Una kil unasɛf. Bikɔs aw una gɛt bad intention fɔ di pipul dɛn we de pan perish, na so pipul lɛk misɛf gɛt bad intention fɔ lɛ una perish, una pikin dɛn, ɛn yet to born pikin dɛn. Gɔd gɛt fɔ mek dɛn perish. Thank you. Thank you very much, Umar. Umar tɔk fɔ insɛf o. Astagfirullah. Palimɛnt nɔ fɔ di ɔda pipul dɛn de wok de o. Ɔda pipul dɛn na dɛn livin dɛn de go fɛn de. Duya. Gɔd mek dɛn chenj. Amen. Ezekiel, wɛlkɔm, sa. Wetin yu gɛt fɔ wi? Hello? Yu de layv, sa. Wetin yu gɛt fɔ wi? Thank you, Triple A. Thanks to the panelists and to all the listeners. Wi dɔn tɔk am bifo, in a country usay di sistɛm nɔ de, we i de wok independently, we i de self-check itself and follow the rules. And di prɛsidɛnt na in gɛt ɛvritin. So, I don't know, maybe Dr. Sengeh de fɔgɛt dat memo de. Yu no se we di man wan anawns positions, i se i dɔn pliz di prɛsidɛnt, ɛn so i tek yu, yu no. Ɛn sɔmtɛm na in mek we pipul dɛn rili sho ɔp, yu no, se, "Oh, it's not good, this na gud tin. Wi op se i go kip am ɔp." Ɛn dɛn a go bak na mi little kɔna, se, "Oke, wet o. A tink ɔl stil gɛt bak fɔ go bak to di prɛsidɛnt." If di wan we yu want fɔ ol accountable ɛn da pɔsin de kɔl, "E, pa, da bɔbɔ de na fɔ tɛl am o, lɛ i slo dɔŋ." Dɛn go dɛn mitin, ɔma, yu no, stɛdi, stɛdi o. That's the end. Ɛn dɛn i nɔ go gɛt di bold mind fɔ kam awt ɛn tɛl yu se, yu no, a bin wan tek dis akshɔn, a wan tek dis akshɔn. Bɔt, yu no, di prɛsidɛnt gɛt fɔ call me back into order. Nɔ, i nɔ gɛt fɔ tɔk dat. Yu no, so if di prɛsidɛnt nɔ rɛdi fɔ ol pipul dɛn accountable, yu no, ɛn i gɛt wings, of course, in wɛf, priority, yu no. We i dɔn gɛt all the worries of the day, you know, in their quiet time, sɔm ɔf di soldier dɛn na in we i de lin ɔn, we de gɛt a quiet advice. So, my friend, yu de tread treacherous water. So, i lɛf to am fɔ lɛ i luk. And then the other thing, actually, yu no, the first things first, first things fɔ bi fɔs, yu no, dɛn put you in a position fɔ lɛ yu wok fɔ di pipul. And then all of a sudden, it seems like the aspiration fɔ bi prɛsidɛnt, yu no, dɛn mek so much moves, yu no, lɛk i kɔnɛkt so. Ɛn dɛn di pipul dɛn biznɛs de out there. Pipul dɛn de strɔgul continuously. Continuously. Yu no, we big mɔni kam in, dɛn una bigin tɛl wi, oke, a no se certain projɛkt dɛn de we gɛt fɔ tek lɔng, bɔt ɔda tin dɛn de we yu nid rayt naw fɔ fokɔs ɔn ɛn si aw yu go bust am ɔp and all that, all this hydro thing we wi de tɔk abawt, nɔbɔdi nɔ de ivin tray fɔ gɛt a plan towards that. Una de tɔk abawt 2025, sɔm ɔf dɛm nɔ gɛt fɔ de alayv. Yu no, sɔm ɔf dɛm, ivin sɔm ɔf dɛm we dɛn de tɔk, trowe da dɔti fɔ se, o, 2035, Wi go sho dɛn. Sɔm ɔf dɛm, dɛn nɔ go de alayv. Dat na di rialiti. Yu no, it's appointed unto man fɔ lɛ day wans. Ɛnitɛm. Nɔ ivin tink bɔt ej. Yu no, kin day tumara. Yu no, so bay di tɛm dɛn de finish dat, bɔku pipul dɛn go dɔn day bikɔs sɔm tin dɛn we i fɔ, yu no, ɛp wit dis ilɛktrisiti, we i fɔ ɛp in ɔspitul, yu no, aw mɛni tɛm we pipul dɛn de go na ɔspitul we layt nɔ de, na flashlight na in dɛn de yuz, yu no, flashlight na in dɛn de yuz, ɔksijin nɔ de. Most ɔf di tin dɛn stil kɔnɛkt to ilɛktrisiti, yu no. So aw wi go spɛn 400 and something million on distribution and whatever the other thing is? We di men tin we i go gi yu dat pawa fɔ lɛ distribyut am, wi nɔ fokɔs ɔn am fɔs fɔ lɛ wi gɛt am. So lɛk wetin Brɔda Uman se, na di Karpower ship go kɔntinyu. Yu no, hopefully da mɔni de, af ɔf nɔ go go to di Turkish gɔvmɛnt ɔ Turkish kɔmpni we gɛt da Karpower ship de. So the whole thing is just so difficult fɔ ɔndastand ɛn so difficult fɔ fala. Ɛn dɛn wi gɛt pipul dɛn, yu no, no wɔnda we dɛn si pawa chenj, dɛn de rɔn go le dɛn bɛlɛ, bɔt kam de go tɔk bɔt, yu no, na, ɛn dis na pat ɔf di trɔbul we wi de fes, we pipul dɛn nɔ gɛt di opin maynd fɔ lɛ dɛn ivin tɔk dɛn grievances. Yu no aw mɛni pipul dɛn go de na Waterloo ɛn Port Loko, we dɛn go de pan Sokchitso, we dɛn go de pan COSPA dɛnsɛf, bɔt dɛn nɔ gɛt maynd fɔ mek an ɔdio ɛn rilis am, bikɔs tumara sɔmbɔdi go ɔnt dɛn dɔŋ. Yu no? Ɛn dat na di penful pat bɔt we dɛn se dimɔkrasi de ɛn pipul dɛn gɛt di rayt fɔ tɔk dɛn maynd, bikɔs yu de go ɛn bogɔsli lay bɔt aw di strɔgul we pipul dɛn de go tru. Na in mek dɛn, di momɛnt pawa chenj, i de le in bɛlɛ kwik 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 wan. All of a sudden, luk di man de tɔk naw lɛk se i nɔ bin de strɔng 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 wan na APC, we wi ɔl pipul dɛn de go tru di sem ilɛktrisiti prɔblɛm. Naw i de go bak ɛn sidɔm, klin klin wan, smayl wan, i de stil de ɛnjɔy di kɔntri risɔsis, ɛn pipul dɛn de kɔntinyu fɔ strɔgul. So i de kɔntinyu fɔ mek tin dɛn ɔp. Nɔbɔdi nɔ gɛt maynd. Di onli rizin way wi ɔl de tɔk naw, na bikɔs wi nɔ de de. Di momɛnt wi de de, yu de fɔl in layn. Bikɔs all of a sudden yu luk at am, way yu wan go kil yusɛf fɔ tin we yu mek nɔys tide, dɛn shɔt yu dɔŋ, ɛn dɛn ɛvribɔdi muv ɔn. Yu no? Ɛvribɔdi muv ɔn. Yu si ɔl di jɔnalist dɛn, na in mek dɛn de fɔl in layn. Yu no? Bikɔs udat yu go tray fɔ ol akawntebul? Pipul dɛn de na pawa, dɛn de jɔs de du ɛnitin we dɛn want fɔ du at their own time, anyhow. Yu gɛt maynd fɔ rili pɔynt da pɔsin awt we in sikrɛt ɔda pipul dɛn we dɛn de biɛn am, we dɛn nɔ go du sɔntin bad to yu. Yu no? And then as a result, yu kɔnklud, a nɔ wan kam lɔs mi layf fɔ sɔntin we, yu no, yu lɔs yu layf sɛf, nɔbɔdi nɔ rili nɔ de rimɛmba yu ɛnimɔ. Yu nem nɔ de go na di archive fɔ se at one point yu stand ɔp ɛn yu lɔs yu layf. I nɔ de go na di istri buk, i nɔ de kam klos. So way? Way? Dis na di rizin way pipul dɛn nɔ de tray fɔ fes dat. Bikɔs yu du am, all of a sudden, sɔntin ɛls de apin to yu. Di onli fyu pipul dɛn we dɛn de tɔk, wi ɔl, wi no. God knows wetin na di connections in higher places, in all other places. Ɛn mek dɛn sikyɔ. Believe you me. Yu we nɔ gɛt no kɔnɛkshɔn, yu jɔs want fɔ spik yu maynd ɔf wetin de go ɔn na di kɔntri, wetin dɛn de du. Good luck. Very painful. Thank you so much, Triple M. Thank you very much, Ezekiel. Welcome on board, Mr. Williams. Wetin yu gɛt fɔ wi, sa? Yeah, Triple A. Good evening. Good evening to the listener. Good evening to Mr. Wan man we kin ɔlwez de tɔk, we yu kin se, Umo, Umo, yu no? Yɛs. A kin ɛnjɔy in tɔk wan. Exactly. Na di sem sem aydia we i de tɔk abawt, na misɛf gɛt. Dis mɔni we dɛn de, we wi dɔn se wi dɔn gɛt, wi nɔ gɛt am yet, bɔt at lis dɛn na rod de kam. Dɛn pipul ya, dɛn nɔ gɛt ɛkspat we go sho. Aw yu go go gɛt dɛn kayn mɔni de, yu nɔ tray fɔ fokɔs di sɔs usay yu layt go kɔmɔt? Yu wan go spɛn ɔl dis mɔni na distribyushɔn. Does that make sense? I nɔ mek no dam sɛns. Tray fɔ fokɔs di say we ilɛktrisiti, di sɔs ɔf ilɛktrisiti, dɛn yu go ebul fɔ distribyut am we di pipul dɛn go ɛnjɔy am. A nɔ si di head ya pan it. Ɛgzaktli. No sɔs nɔ de. Ɔl dis ɛksplaneshɔn we dɛn ɛksplen, sɔs nɔ de. Sɔs nɔ de. No sɔs we yu go si de, we yu go si na yanda di sɔs, di layt de, ilɛktrisiti de kɔmɔt. Sɔs nɔ de. So dis de mek we dɛn go gɛt dis, we dɛn go it pan it. Dɛn mɔs it pan dis mɔni ya. In any shape or form, dɛn mɔs it pan am. Dat ansa nɔ de. Dɛn mɔs it pan am. Yu si? So, di sɔs nɔ de. Na di sem tin ya. Na di sem tin we Umoru bin de se Shaki na di bad, bad pɔsin. Da wan de Gɔd go pe am. Una lɛf am nɔ. Pikin we i yet bɔn. Una lɛf am, una lɛf am. Usay de so, Gɔd go, Ɔlmayti, Ɔlmayti Gɔd go pe da pa de. Na in mek Salon de so de lɛk tide so. Bikɔs we yu luk, Kingtom Power Station is one of the source dat we wi de gɛt wi ilɛktrisiti. Na di sɔs dat, Kingtom Power Station, dɛn jɛnaretɔ we de de. British type jɛnaretɔ. Wetin bikɔm ɔf dɛn jɛnaretɔ dɛn de? If wi siriɔs fɔ aks di British pipul dɛn, dɛn kin gi wi brand new ɔ gi wi jɛnaretɔ, mek dɛn tek kia ɔf da jɛnaretɔ dɛn. Dɛn de lɛk tide so, wi nɔ go de trɔbul fɔ layt. Pa Shaki, Gɔd go pe am. Di pikin dɛn yet bɔn go gɛt da tin de. Salon pipul go swɛ am. Usay de so? A min, mi de tɔk am ɔl di tɛm. If mi, Gɔd gi mi pawa na Salon, Gɔd mek a gɛt pawa, biliv mi, a de go mek dɛn dig in bɔdi kɔmɔt de. I nɔ dizav usay de so. I nɔ dizav am. Usay dɛn go bɛr am. Nɔ. Mi tu, no wan. A go agens dat. I nɔ dizav am atɔl. Gɔd go pe da pa de. Gɔd go pe am. I go pe am. Na in mek Salon de so, we i de sɔfa fɔ ilɛktrisiti so. Bikɔs Kingtom na wan ɔf di sɔs dat we wi de gɛt wi layt. Wan ɔf di sɔs. Yɛs. Shaki kam, i pwɛl ɔl da say de. I pwɛl ɔl. Gɔd go pe am. Fɔ kam pan SLPP dɛn yon fɛt, wi nɔ bin gɛt. Dɛn we dɛn fɛt go stat, i tan lɛk dɛn tu gran got ship. Yu no dɛn tu gran got ship we gɛt dɛn big ɔn. We dɛn dis de kam fɛt, we dɛn tu de fɛt, na faya de kɔmɔt yanda. Na so SLPP fɛt go kam bigin. Na so i go bi. Faya na in go kɔmɔt yanda. We dɛn fɛt go bigin, i tan lɛk dɛn tu gud, dɛn big gran got ship dɛn. Tu. Na in go de fɛt. Yu kam na de bɔt yusɛf, kam na de bɔt yusɛf, faya de kɔmɔt yanda. We dɛn tu de fɛt. Na so SLPP fɛt de kam bi. Lɛ wach. Lɛ Gɔd gi wi lɔng layf. Lɛ Gɔd gi wi lɔng layf. Lɛ wach. Na so da fɛt de kam bi. Faya na in de kɔmɔt yanda. Faya. Lɛ wach. Lɛ Gɔd gi wi lɔng layf. 2028 nɔ de fa. Na lɔng layf nɔmɔ. Lɛ wi slip ɛn wek. Na 1 ia dɔn dɔn so. I lɛf 4 ia fɔ dɛn. Lɛ wach. Lɛ Gɔd gi wi lɔng layf. Wi go si. Na mi yon kɔntribyushɔn na wan de. Gud nayt. Thank you very much, Mr. Williams. Yɛ, mek am shap shap. A nɔ de lɔng tide. Ɔl rayt. Good night. Good night, sir. Bandele se, lɛ a tɛl una se, tide, in gi una pas. Omar, na in bigin drɛnk pɔpi. Yu sabi lɛ am se we dɔn kam du di finishin. Sabi lɛ am se usay dɛn put am so, na palimɛnt i fɔ go pul am de. Fɔ kɛr am go usay? Ey, Papa Sheki o, yu dɔn si yu yon. Wi dɔn dɔn fɔ tide. Yu no, wi de du dɛn program ya, nɔto out of hate, nɔto out of malice, but we just want the best for the country. Jɔs lɛk aw Alpha Khan se, APC bak want di bɛst fɔ di kɔntri, bɔt na di aw APC de du dɛn yon, i difrɛn frɔm di aw Maada Bio de du in yon. Wɛl, wisɛf, di aw dɛn de du dɛn yon, wi ɛkspɛkteshɔn i difrɛn frɔm aw dɛn de du. But the thing is, wi ɛkspɛkteshɔn fɔ di kɔntri fɔ bi a bɛtɛ kɔntri, i nɔ alayn wit di ɛkspɛkteshɔn dɛn we di pɔlitishan dɛn gɛt. Yɛs, i nɔ alayn. That's the problem. That's the problem. Na ya na Salone. At the end of the day, we want a better country. Yeah? We want a better country. Wi de bak tumara. Let the reggae continue. Te wi mit bak tumara, Triple C, tata.